สมาชิกของโฮคุมีการปรับแล้วนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สิทธิพิเศษจากโฮคุแล้วก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะระดับแรก50 บาทเท่านั้นจะได้เป็นคุณนักแกะรอยระดับที่2 150 บาทจะได้เป็นคุณสายลับระดับที่3 1,500 บาทจะได้เป็นคุณนักสืบและแทนระดับใหม่ 3,000 บาทจะได้เป็นคุณประธานองค์กรอย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะฮัลโหลสวัสดีค่ะมาแล้วเรามาเล่นกันต่อแล้วกับ Final Fantasy 16 นะคะมันใกล้จะจบแล้วครูไปแอบดูมาว่ามันเหลือแค่7 chapter เท่านั้นแต่จะไม่ได้ว่านี้เป็น chapter ที่7หรือว่านี้เป็น chapter ที่8แต่น่าจะ7นะมันเหลือแค่ไม่กี่ chapter มันก็จบแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะไปได้ถึงไหนนะดีไม่ดีมันจะ14ตอนจบนะเนี่ยเอาจริงเราจะจบ Final Fantasy ในปีนี้ทุกคนเราประทับใจมากๆนะสวัสดีทุกคนนะคะดีต้อนรับเดี๋ยวขอเปิดแชทแป๊บนึงขอเปิดแชทเพราะว่าต้องอ่านแชทใน YouTube ในมือถือนะคะรอสักครู่ขอเปิดแป๊บนึงนะคะโอเคสวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วโอเคอะไรอะเชปเตอร์ที่ฉับโชว์คืออะไรต้องอ่านแชทคืออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับพี่แคทขอบคุณพี่เอ็กซ์สำหรับการอัปเกรดขึ้นมาเป็นสายลับของหนูนะคะแล้วก็ขอบคุณพี่แนนนะสำหรับการกลับเข้ามาเป็นนักแกะรอยมือฉมังของหนูด้วยนะคะยินดีต้อนรับทุกคนนะคะมางั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะถึงไหนนะครั้งที่แล้วเราขึ้นมาบนเรือเขาแล้วนะคะกว่าเราจะเซฟได้เป็นเวลาหลายวันหลายคืนหลายปีหลายชาติแต่ก่อนที่เราจะไปไหนนะคะเราต้องรู้ก่อนว่าเราไม่ได้พลาดกล่องเพชรนะคะเฮ้ยอ๋อโอเคเป็นเด็กแห่เฉยๆเขาเป็นแบบเหมือนกับผู้ช่วยอ๋อพวกนี้คือพวกแบบคนที่แบบว่าไม่ได้อยากทำแต่ก็ทำตามเนาะเพราะว่าแบบเหมือนวายเราต้องรีบแล้วโอเคครับรีบแล้วครับมาโอ้ my god Enterprise ของเรานายอยู่บนเรือนั้นแต่ว่าโอดินเขาอยู่ตรงนี้อะดินั่นคือประเด็นโอ้ my god Clive เราชวนพูดนะคะไม่นะเขาอยู่นั่นราชาอยากจะได้เขาแบบเป็นๆนะคะให้จับเป็นมารอก่อนนะเดี๋ยวฉันไปเลยครับไปครับบอกเลยว่าไม่รอดสักคนนะครับมีอะไรไหมอ่ะขอโทษแต่ว่ามันมีกล่องให้เตะไหมอ่ะเฮ้ยมันกลับลงไปได้ด้วยเหรอใครมันเล่นคุณใสอะไรโอ้ยนายเดี๋ยวจะโดนนะเฮ้ยหน่อยแน่นายเองเหรอที่ทำสิ่งนี้นายไปหยุดโอ๊ยไม่ได้อุ้ยแพรรี่ครับแพรรี่ก็เสร็จดีครับมาแพรรี่ก็เสร็จดีนะคะตอนนี้ย่าบอกเลยว่าเราทำไมมันส
เก๊กอยู่บอกแล้วว่าอย่าทำอะไรคนที่กำลังเก๊กเข้าใจไหมมันไอ้นั่นทำอะไรอันนั้นทำอะไรไอ้นั่นทำอะไรไอ้นั่นทำอะไรstay down เอ้ยเธอจะต้องอยู่ตรงที่ไหนสักแห่งแถวนี้ได้แหละโอเคขออนุญาตไม่ใช่นั่นคือทางลงไปอีกทางนึงเมื่อกี้เราขึ้นมาจากทางนี้ใช่ป่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บมันมีที่ให้เก็บตรงนั้นนะคะขออภัยมีของให้เก็บอยู่ตรงนั้นน่าจะเป็นโพชั่นเพราะว่าไม่ใช่ว่ะไม่ใช่โพชั่นแฮะทำงานรถติดจนสมองเหลวสวัสดีค่ะกินดูแล้วทั้งงานระเบิดพื้นทั้งพ่นไฟระเบิดไฟเรือไม้ไม่พังเหรออย่าคิดเยอะเลย แล้วแค่อยากจะบอกว่านายอย่าคิดเยอะจะดีกว่าโอเคมาเราใกล้จะจบแล้วนะคะเฮ้ยทำไมนายไม่มีโพชั่นให้เราอะเราน่าจะต้องลงไปทางนี้นะคะเดี๋ยวอย่าพึ่งขอดูก่อนเลยว่าเธอมีอะไรอยู่หรือไม่นี่ไง The Breath of Earth เอ้าเขามีบันไดให้ลงดีๆไม่ลงโอ้ยบางคนก็ตุยเหรอเนี่ยเพราะว่าเขายึดไอเทยานี่นาไอเทยาจริงๆเป็นเรือของกองทัพแล้วไอ้หมดนี้ก็มายึดนะโอ้โหนั่งกันสบายใจเฉยเลยเพื่อนเลยรักสบายใจเลยนะเพื่อนอุ้ยน้ำรั่วด้วยอ่ะมีประตูตรงนี้นี่เราเพิ่งเข้ามาใช่ปะอันเนี้ยใช่เพราะงั้นเราต้องไปประตูนี้จิลนายมาจริงๆด้วยถอยไปโอเคเอามือมาก่อนเดี๋ยวอธิบายให้หลังเดินได้ไหมถ้าออกจากที่เนี่ยได้ไปโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะยืนเฉยเลยตรงนั้นแหละยืนเฉยๆเลยPhoenixนายไม่ได้เป็นร่างทรงแห่งไฟแล้วหรือไงฉันเห็นแค่ไฟเล็กๆอยู่ข้างหน้าฉันเองนะแต่กำลังดูถูกโอ้ยมาแล้วครับโอดินขี่ม้ามาเลยโอ้โหม้า6 ขาโอดินมาแล้วโคตรหล่อเท่บ้าไปแล้วงั้นก็เอาสิฟ้าโอ้ยไม่รู้ไหวไหมลูกเจอชัวตายไหมนะมีความรู้สึกว่าเจอชัวจะตายนะลูกสู้เขาเอ็นเตอร์ไพรส์เธอทำได้หนุ่มโอ้ยไหลกราฟิกโคตรเท่ผมก็เพิ่งสังเกตตอนคุณโอคุพูดว่าม้ามี6 ขาใช่เพราะว่าม้าของโอดินมี6 ขานะคะม้าประจำตำแหน่งของโอดินเป็นม้า6
นิกซ์ไม่ตายใช่ไหมนกพวกนี้เกิดใหม่จากเท่าได้นี่ใช่ไหมแต่คนไม่น่าจะเกิดใหม่จากเท่าได้อะสิฟินิกซ์อาจจะไปเกิดใหม่ในร่างคนอื่นได้แต่ว่าเดี๋ยวนะร่วงลงมาไม่ตายเหรอแล้วน้ำทะเลไม่กลับที่เดิมเหรอนี่อะไรไพเรตซ์ออฟเดอะแคริบเบียนหรือเปล่าไอ้หนุ่มเดินต่อไหวไหมแล้วจะเดินไปไหนอะ คิดว่านะโอเคแล้วถ้าน้ำมันซูมลงมาแล้วเธอจะทำไงอะมันจะอยู่งี้ตลอดไปเหรอไม่ใช่มั้งแล้วเราจะเดินไปไหนอะนั่นดิเขาหล่อจังเลยนะแต่ก็ไม่หล่อเท่าซิดหรอกนายทำอะไรจอชัวฟีนิกซ์เหรอโอ้คิดว่าเขาน่าจะรอดแหละThis consciousness in which you coil your feeble souls is grown thick with desperation. Okay. And thus has my master turned to my blade. เดี๋ยวขอไปเอาสายออกจากหน้าจอแป๊บนึง The world will soon be painted in black. Okay. And all that live shall gather in death's autumn wake.Not if we remove the cause of this misery. โลกมันจะไม่แย่ถ้าเกิดว่าเราถ้าเราแบบว่าทำให้โลกมันสมดุลแล้วก็ทำให้พวกที่เป็นสาเหตุของความไม่สมดุลทั้งหลายออกไปซะนายคิดว่ามันง่ายมากนะเหรอไม่รู้เหมือนกันความแห้งแล้งอ่ะมันห้ามไม่ได้หรอกนะพระเจ้าก็ไม่สามารถหยุดมันได้อยู่แล้วความพยายามของนายอ่ะมันสูญเปล่ามันมีแต่ความทรมานเท่านั้นแหละนายจะต้องยอมรับความจริงมีตอสยอมรับที่ของนายกับพระเจ้าเถอะเก็บไว้ให้ตัวเองเถอะมันไม่มีหรอกอะไรแบบนั้นน่ะฉันเลือกได้โอ้ช่างตามืดบอดเหลือเกินสวัสดีค่ะสวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะไม่รู้ว่าวันนี้จะได้เล่นแต่คิดว่าน่าจะไม่เกิน 2-3 ไลฟ์โอเคแต่ตอนนี้นายจะต้องเรียนรู้โชคชะตาที่นายต้องเผชิญแน่ๆที่นายหนีไม่รอดก็คือความเจ็บปวดนั่นเองวิ่งไปให้ไกลที่สุดเลยไคลฟ์ไม่เอาเชื่อฉันสิจิลแล้วจะวิ่งไปไหนอะหลบหลังก้อนหินโอ้ยนายไม่ต้องทำอย่างนี้โอ้แต่ฉันต้องทำเพราะว่าฉันจะต้องเตือนสตินายว่านายมีหน้าที่ทำอะไรโอ้ my goodness Yet as a vessel, I fear my Lord will still find you lacking. โอ้ยไม่หมาโอ้ย All this fire and fury. อย่าโดนได้ครับสุดจริงๆโดนท่าดีทุกทีเลยเพรสเซียแท็กเหรอโอ้ my god แย่แล้ว
nature quantum ตรงนี้ไปก่อนแล้วกันอย่าไปอย่าไฟคืออะไรอะทำไมมันมีไฟคืออะไร 4 3 2 1 Oh my god นานี้ก็ได้นานี้ is 5 4 3 2 1นานี้ is 5 4 3 2 1นะ Iron Flash อะไรอะ Oh my god โอ้โอเคถึงเวลาอู้ยเจ็บ You would yield so soon. ยอมแพ้เร็วขนาดนี้เหรอไม่มีทางเอ้าไลฟ์ See. ไม่เห็นหรือไง Will weighs you down. ความตั้งใจของนายมันเป็นตัวถ่วงนายอยู่ And what is my purpose? ทำให้นายไม่รู้จาก Mythos. เขาเรียกว่าอะไรวัตถุประสงค์ของชีวิตที่แท้จริง What are the dominants? มีตอสร่างทรงคืออะไรพวกเราคือใคร Warm on our lips. We carry his light that we might guide the masses in his name. โอ้ We are but mighty acts พว of กเรา God. เป็นสิ่งที่พระเจ้าสร้างขึ้นพวกเรามากกว่านั้นต่างหากแล้ว You would be nothing without what he has granted you. ถ้าเกิดว่านายไม่มีสิ่งที่เขาให้นายมานายก็เป็นแค่ไอ้หนู And yet every time we draw upon it, it wears away at our very being. It breaks us. It unmakes us. That its immaculate aspect might reveal itself. The icon. It is too much for even his chosen few. Apart from you, Mythos, you wield the might of many, yet your body does not answer for its avarice. เขาอิจฉา Are you saying? พูดบ้าอะไรเนี่ย What I am saying ฉันกำลังพูดว่า is that we dominants are a means to an end. ร่างทรงอย่างพวกเราเป็นวิธีที่จะไปถึง We จุดจบ were ยังไงล่ะ created for you. พวกเราถูกสร้างมาเพื่อ That นาย you might drink deep of our แล้ว strength. เพื่อที่จะให้นายเอาพลังของพวกเราไป Divine เพื่อที่ purpose จะเอาไปทำให้วัตถุประสงค์ของนายแบบไปเติมเต็มวัตถุประสงค์ to feed. As you would know, could you only look beyond the walls of your prison of self-regard. As long as you choose to ignore this, you shall never ถ้า penetrate เกิดว่านาย my ยังแบบทำเป็น defenses. ไม่สนใจมันอ่ะนายเข้ามาหาฉัน You ไม่ may ได้หร take อก solace in the fact that you are not alone in your plight. The chains of volition shackle all of mankind, but there is yet cause to rejoice. For the Lord in his mercy has taken pity on his flawed creations and shall see them restored to their proper forms. คำพูดอย่างเท่อย่างตึงใช่เขาเท่ What มากเลย exactly would that be? Why, loyal servants to God? No. Manners, Lord Rossfield? They are men, like you and me. Albeit ones unburdened by the wills that drive our kind to madness. They are pure. They are divine. You mean to turn everyone Akashic? Not turn, Mythos. Turn back. โอ้ For too long has mankind been led astray by their clamorous wills. It is time they return to a อะไรวะ world เนี่ยไม่เข้า of ใจตรร quiet กะเลย equality, where they might once เขา more ทำให้ทุกคน know กลายเป็นอาคาชิเขาบอก salvation. ว่าไม่ได้ทำให้กลายเป็นนะ แต่ว่ามันเป็นการทำให้กลับไปเป็นสิ่ง And ที่ควรจะเป็น abandon everything we hold dear. We don't need your salvation. ฉันไม่ต้องการการปลดปล่อยใดๆหรอก And we'll do it on our own พวกเรา terms. จะทำของเราเอง Not yours. And not your God. ไม่ใช่วิธีของนายแล้วก็ไม่ใช่พระเจ้าของ Every นายด้วย defiant expression of your will,
the tighter the chains of consciousness become. โอ้ But perhaps that fact may be put to use. Clive! The faster it binds you to the remaining dominance, อะไรอ่ะ stronger your hunger will become. ตะกี้จะชนะแล้วมันครึ่งหลอดแล้วอ่ะ Leads you back to the only answer there ever was. Mayhap not by the path my master intended, but back all the same. Ash is not far. I could freeze a path. You're in no fit state. Probably not, but I can try. ต้องทำให้เป็นน้ำแข็งไว้นะคะ แล้วก็รีบไป Don't look back. อย่าหันกลับไป ไคลฟ์โดนตีแตกนะคะ ไคลฟ์แตกพ่ายรอบนี้ แต่ก็ยังได้ของนะคะ เขาบังคับให้เราแพ้เนาะรอบนี้ I hope the others are safe. หวังว่าคนอื่นจะปลอดภัยนะ The gap when we fell. ตอนที่ทะเลแหวกอะ Seen the ice. Enterprise รอดไปได้นะคะ We need only wait till dawn. อ๋อ This is the second time Barnabas has bested me. นี่เป็นครั้งที่ 2แล้วที่บานาบัสจัดการฉัน Powerless ได้ against him. ฉันแบบเป็นเด็กน้อยมากเลยเวลาสู้กับเขา Maybe there really is nothing else for it but to give yourself to his งั้นก็คงไม่มี master. ทางอื่นแล้วนอกจากจะมอบตัวเองให้กับเจ้านายของเขาอะ Only you won't do that. แต่ว่าเธอไม่ทำหรอก The Clive I know เพราะว่า would คลาย never ที่ฉัน do รู้จัก that. อะไม่ทำแบบนั้นหรอก So you believe? งั้นเธอก็เชื่อว่าเธอรู้จักฉันอย่างนั้นเหรอ If what Barnabas said was ถ้า true, เกิดว่าสิ่งที่บานาบัสพูดมันจริง I'm more monster than man. ฉันก็เหมือนจะเป็นปีศาจมากกว่าเป็นมนุษย์นะ And each time I summon the flames from within, ทุกครั้งที่ฉันซัมมอนไฟออกมาจากข้างใน burn away the things that make me who I am. ฉันก็แผดเผาทุกอย่างที่ทำให้เป็นตัวฉันน่ะหายไปเรื่อย So ๆ จริงเหรอ think of what you've used that ก็ลอง power คิดดูสิ for. ว่านายใช้พลังนั้นไปเพื่ออะไร All the people you've saved. คิดถึงคนที่นายช่วยไว้ It doesn't matter how or มันไม่เป็นไรหรอกไม่ว่าจะใช้วิธีอะไร แต่ว่าเธออะเลือกที่จะใช้มันเพราะอะไรมากกว่า you've chosen to use it for good. แล้วเธอก็ทำเพื่อแบบว่าสิ่งที่ดีไงใช่ไหม I've also used it to kill. ฉันก็ทำเพื่อฆ่าด้วยเหมือนกัน ก็จริง What if that's my purpose? แล้วถ้าเกิดว่านั่นคือจุดประสงค์ของฉันล่ะ What if it's all I'm good ถ้าเกิด for? ว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่ฉันทำดีได้ในชีวิตนี้ทำได้ดี อ๋อ You're still that same boy I grew up นาย with. ก็ยังเป็นเด็กผู้ชายคนเดิมที่ฉันเติบโตมาด้วยกัน Always so eager to save everyone อยาก around. จะช่วยทุกคนรอบๆตัวเสมอเลย So low. แต่ก็ยังอยู่คนเดียวมาตลอด Because you failed to realize the one thing that needed saving เพราะ most ว่า of all. นายไม่เคยรู้เลยว่าสิ่งที่ควรจะช่วยมากที่สุดคืออะไร You, Clive. ตัวเองไงใคร You. ตัวเองอะ You never once took the time. นายไม่เคยช่วยเหลือตัวเองเหมือนกับที่ช่วยคนอื่นบ้างเลย ในโอกาสแล้วใครตอนนี้แหละ Myself. โอ้โห I สุดยอ think ด it might be beyond saving. จริงเหรอ ฉันว่าฉันน่าจะช่วยไม่ได้แล้วมั้งตอนเนี้ย Is beyond saving, ไม่มีใครที่ช่วยไม่ได้หรอก provided they want to be saved. ถ้าเกิดว่าพวกเขาอยากให้ fight to ช่วยนะ survive. นายสู้เพื่อที่จะอยู่รอด
And you survive so แล้ว that นาย you ก็ may อยู่ protect รอด เพราะว่า those you love. นายจะได้ปกป้องคนที่นายรักได้ไง It's what you do, นั่นเป็นสิ่งที่นายท what you've always ำนั่น done. เป็นสิ่งที่นายทำมาตลอด And I know you're not about to change, ฉันรู้ว่านายไม่เปลี่ยนหรอก so I'm going to help you, เพราะงั้นฉันจะช่วยคุณ to give you what you need to protect us all. จะให้ในสิ่งที่คุณต้องการเพื่อที่จะปกป้องเราทั้งหมด โอ้ให้พลังเหรอ เฮ้ย Jill. Are you sure? จิว เธอแน่ใจเหรอ เอาไปเถอะ เพราะว่าป่วยเหลือเกินจิวอะไม่ไหวแล้ว ถ้าเกิดว่า If this is what you want, then ถ้าเกิดว่าเป็นสิ่งที่เธอต้องการก็ Don't worry, Clive. ไม่ต้องห่วงไคลฟ์ฉันต้องการแบบนี้แหละ เหลือเชื่อไคลฟ์โคตรทื่อขอร้อง ขอร้อง This burden, ความหนัก I'll give you อึ้ง the นี้ strength to bear it alone. ฉันจะส่งไปให้เธอ เพื่อให้เธอแบบว่าถือมันคนเดียว แต่ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวนี่ ความภาระพวกนี้ บาปของฉัน ความเจ็บปวดของฉัน ความเศร้าของฉัน I see now. ฉันรู้แล้ว All a part of ว่า me. ตอนนี้มันว่าพวกมันคือส่วนหนึ่งของฉัน ว้าว ชิว่า ดูดีว่าพลังจะเป็นยังไง ไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเลยเพราะว่าชอบในสิ่งที่ใช้ นึกว่าจิวจะตายซะแล้ว พอรู้ว่าเป็นอย่างนี้ พอรู้ว่าเอาพลังมาอย่างนี้ได้ก็ชีวิตก็ดีขึ้นมาหน่อยนึง ตอนแรกนึกว่าจิวจะตายแล้วถึงจะดูดพลังมาได้ If I'm to continue on, ถ้าเกิดว่าฉันจะไปต่อ having pledged my life to those I love, เพื่อที่จะใช้ชีวิตของฉันให้กับคน I ที่ฉัน will รัก gladly bear your burdens too, ฉันก็จะแบกภาระของเธอด้วยเหมือนกัน till my last breath. จนกว่าจะลมหายใจสุดท้าย Clive. ไคลฟ์ได้ยังไงทื่อโอ้ย I promise you, Jill. ฉันสัญญาจิว ฉันหงุดหงิดมากนะกับการที่ต้องไปอะไรก็ไม่รู้แล้วนายก็ไม่จูบกันสักที Escape this fate. นายทำเหมือนจิวแบบใส่เสื้อตั้งแต่แบบว่าหัวจะหลดเท้าไม่ทำอะไรอะสักทีนี้ขอร้องไม่แปลแล้วเนี่ยลำคาญลำไยลำไยโอ้ยจับโอ้ยจูบมือโอ้ my god my โอ้ my god my lord my jesus christ That we might one day look upon the moon. ไม่ต้องมองพระจันทร์แล้วนั่นน่ะไม่ต้องลำคาญเร็วไม่แปลแล้วเร็วฉากนี้มันจะจบ I promise you, โอ้ยไม่ต้องสัญญาแล้ว ฉันเหนื่อยมากนะ that I will be there, เออ no matter what you must become. ฉันไม่แปลแล้วฉันโกรธฉันไม่แปลแล้วเร็วถ้าเกิดว่าฉากนี้จบลงไปโดยที่ไม่มีแม้แต่จูบฉันโกรธมาก I never thought a smile could bring me so much joy. เย้เก่งมากไอ้ทึม เก่งมากไอ้ทึมรำคาญจนไม่แปลเลยมันจะแบบฉันสัญญาไม่ต้องสัญญาแล้วโอ้ยเหนื่อยเหลือเกินวู้ฮู้ในที่สุดเราก็ได้กันค่ะทุกคนแฮปปี้สักทีอีก7 chapter มันต้องสักทีไหมไอ้หนุ่มเหลือเชื่อฉันเหนื่อยมากนะดาบเป็น2 แฉกเหรอเฮ้ยนั่นไง Enterprise เขามารับเราใช่ไหมอะอ๋อดีมากไอ้ทึมนายทำดีมากต่อไปนี้ฉันจะเรียกนายว่าไอ้ทึม
นายทำดีมากไอ้หนุ่มสักทีเหอะรำคาญ จนเมื่อกี้ถ้ากูเป็นโทโก้กูจะแบบดาวคิสแล้วก็เข้าไปชน What of Barnabas? แล้วบานาบัสอะ Do we pursue him? เราตามเขาไปเปล่า No. ไม่ Our paths will เดี๋ยว cross เราก็มา again เจอกัน soon อีกเอง enough, แหละ ไม่ว่าเราจะชอบ whether มันห we รือไม่ like it or not. Besides, แล้วก็ there is something we must do มันมี first. สิ่งที่เราต้องทำก่อนหน้านั้นอยู่ Of course. ใช่ Drake's ต้องไป spine. ทำลายมาเตอร์คริสตัลที่สุดท้ายนะคะ The last Mother Drake Crystal. Spine สันหลังของ Drake The Einherja is at the bottom of the sea. ไอน์แฮยาอยู่ใต้ทะเลแล้ว Waloed won't dare move on storm without her, วาลูนไม่น่าจะกล้าไปถ้าเกิดไม่มีเรือนะคะ พวกวาลู but they know we're coming now, แต่ว่าพวกเขารู้แล้วว่าพวกเรากำลังจะไป เราก็เลยต้องมีแผน and a damn good one at แล้วก็ that. ต้องเป็นแผนที่ดีด้วย Then let's go home and find one. งั้นก็กลับบ้านแล้วก็ไปเอาแผนกัน Ash will have to wait. แอชรอไปก่อนแล้วกันนะ หมาบอกสักทีเหอะไอ้หนุ่มพอเลิกลำไยอยู่นาน หมาหาวแล้วช่วงตั้งแต่เด็กยันโต ไงอารมณ์ดีแล้วดาเมจทำลายล้างเพิ่มขึ้นมาโอ้มาอยู่ตรงนี้เองเหรอ โอเค เราไปไหนไม่ได้นะคะ นอกจากกลับไฮเวย์น่าจะต้องไปหาวิเวียนอีกแน่เลยอะ Mead says มีดบอกว่า Odin split โอดิน the sea หั่น in two. ทะเลเป็นสองส่วน She's always been partial to a tall tale. But there's tall, and then there's tall. I struggle to believe it myself. ฉันก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกันแห See ละ your uncle isn't with you. คุณอาไม่อยู่ด้วย He กัน stayed ใช่ไหม with the Enterprise. เขาไป After ที่ our brush เขา with the Einherja, she was in urgent need of repair. And my uncle knows a shipwright in Randalar. We're to join him there when we're ready to sail for Ash. อ๋อเราต้องไปซ่อมก่อนนะคะ ซ่อม Last เอ็นเตอร์ไพร I ส์ก่อน heard, place was still overrun with Akashic. Show me a Akashic city เต็ม where ไปหม that ด isn't เลยนะ true. Ultima's plague is เอ spreading. เอาพลังของอัลติมาเต็มไปหมดเลยนะคะ มันเริ่มขยาย We'll เป็น do วง our กว้าง best to shore up their hideaway. I doubt a few planks will stop what's coming. Still, อ๋อ keep at it. เราจะต้องป้องกันไฮ Every เด little เวย์ไว้แล้ว helps, I suppose. คือแค่เอาไม้มาตอกมันคงไม่ช่วยเราแต่ว่าเราก็จะทำให้ดีที่สุด ตามนั้นนะครับ across the narrow นะคะข้ามผ่านทางแคบ ชิวามาแล้วพัดชิวาของเรา โอ้โห อย่าปล่อยกระเทยไว้กับผ้านะ สิ่งแรกที่คิดได้ อย่าปล่อยกระเทยไว้กับผ้า ไอ้หนุ่ม I should visit โอ Joshua, เค assuming Talia will allow it. เราต้องเอาของไม่ให้จอชัว How นะ may คะ I help you today, Clive? Come to claim your just desserts? เอ้ายังไม่ได้เหรอ Best of luck out there, โอ้ Sid. ทำตั้งนาน ไอ้บ้า ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ออกัสเนี่ยชอบมีเรื่องอะไรให้ทำเรื่อยเลย เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งโอเค เรามีอะไรเยอะมากเลยนะคะที่ต้องทำนะคะ ก็คิดว่าไลฟ์นี้คงยังไม่จบซึ่งแน่นอนอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเขาบอกว่าเรามีของให้คราฟใหม่ด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน โดนจุ๊บทีกระเทยเลย Don't tell me you've run out of pets. Still alive, are you? โอเค มีอะไรไหมครับ ไม่มีเลย Is that all? โอเคครับผม ไป มีอะไรให้ตีเพิ่มครับ ไอ้หนุ่ม What's that for you, dear? อุ้ยไอซ์แบรนด์ Not bad, if I do say so myself. โอ้โห ดาบน้ำแข็งเหรอ And how am I meant to do that then? Yeah, that should do you. โอเค ว้าว ไม่สวยเลย ไปงั้นเราไปทำ
แน่นอนว่าสิ่งที่เราต้องการก็คือไปทำเควสรองก่อนนะคะแต่งงานสินะอ้าวเป็นไงบ้างออสการ์โอ้ยยังไม่ได้ไปช่วยเขาสร้างบ้านอีกเหรอเอานายไปช่วยเขาสร้างบ้านได้แล้วโอเคa healer's place นะคะ Thank you for helping me guide my mentor free from his mortal coil. Contrary to what the madding crowd believes, we Physickers are not without our limits. I cannot hope to cure every ill, mend every wound, save every life. The only medicine that will see you home safe without fail is prevention. Not that there's knowledge will stop any of you from chasing down some behemoth for its toenails. ครับก็ทายาเขียนมาขอบคุณเราที่ช่วยคุณครูให้เสียชีวิตอย่างสงบนะคะครั้งที่แล้วที่เราไปช่วยโอเคมามีเควสนะคะโคส่งมาSir, I and the other curse breakers have grown concerned regarding the well-being of our captain. Despite the apparent unrest her recent investigation have visited upon her, Lady Doris refuses all offers of assistance. If it is not too much trouble, I would ask you to please speak with the captain and learn what troubles her so deeply. Okay. There's no way of knowing if Doris will confide in me. Okay. I can speak to her at least. โลกจะแตกก็ช่างเควสเราต้องครบถูกต้องครับ อันนี้เราต้องไปหาดอริสนะคะที่เป็นผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าของ Curse Breaker ตะกี้มีคนเขาถามเราว่าไม่แน่ใจว่ามีอะไรดอริสดูมีอะไรกวนใจอยู่เดี๋ยวเราต้องไปดูว่ามีอะไรเดี๋ยวเราไปรับเควสจากคนอื่นๆก่อน1แล้วก็มีอันนี้อีกแล้วว่าเควสเดิมก็คือมาอยู่ที่ออกัสนี้แล้วก็น่าจะเป็นเหมือนเดิมคือเป็นเรื่องเกี่ยวกับส่วนพอเป็นออกัสทีไรเรื่องมันก็เกี่ยวกับแบล็กจอนทุกทีเลยนะคะไม่รู้ว่าจะมีอะไรเอ้าตัดเฉยเอาดอริสไม่อยู่ Where are you? ดอริสอยู่ไหนเนี่ย Can I help you, Sid? ว่าไงซิดช่วยไหม I'm looking for Doris. Is she here? I'm afraid not. She's at Martha's Rest on a อ๋อ job. เขาไปอยู่ที่ Martha's My Rest job, นะคะ actually. When she heard what the mission was, she อ๋อ insisted ตอน on แรกก็ going เป็นงานของผ herself. มแต่ว่าพอรู้ว่าเป็นมิชชั่นอะไรภารกิจอะไรเธอก็ไป What แทน was เล the ย mission? แล้วภารกิจอะไรอ่ะ Following up on some new information. ตาม Once they'd settled in, the bearers you helped liberate in the ตามหา Dragon's ข้อมูล Area ใหม่ were keen to talk about their imprisonment and about their captor. The slaver Cole's team were tracking when they were attacked by the beastmen. I'll go and find her. She's at Martha's Rest, you say? If she's not moved on already, yes. I hope everything's all right. เขาไปหาข้อมูลเกี่ยว Why กับ would Doris insist on going alone? Maybe Cole was right to be worried. เขาไปหาข้อมูลเกี่ยวกับพวกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะพวกทาสที่ถูกปลดปล่อยมาแล้วก็เป็นข้อมูลแบบใครเป็นคนที่จับเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยโอเค What bad news? ได้ยินข่าวร้าย Dravosh. ดราวอช Blackthorn's old haunt. เพื่อน With the ของ forge and all that. ที่อยู่ของแบล็ก Well, ซอน anyway, อ่ะ the mines Deal just gal. down the road from there are spewing at Aoife like no one's business. โอ้อีเตอร์ออกมาจากเหมืองเต็มไปหมดเลยแล้วห Safe มู่ from บ้าน the เป็นไง flood บ้าง for now, but they've got other ตอนนี้ problems. ยังโอเคอยู่ Akashic. แต่อีกปัญหาหนึงคืออาคา Every ชิก creature in the area is either turned or on the way to turning, apparently. โอ้โห Zoltan มีแบบ and the others พว are ก living on borrowed คน time. แถวๆนั้นหรือสัตว์แถวๆนั้น They need help ก็มันกลายเป็น quick. อาคาชิกไปหมดแล้ว Doris ตอนนี้ sent พว a กเขา few ต้องการ curse breakers ความ to ช่วย keep เหลื an อ eye นะ on คะ things, but there's only so much a couple of scouts can do. Except get eaten. โอเค If something ain't done soon. สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผมเพิ่งมาครับ มาสายไม่ว่ากันนะ เดี๋ยววิ่งรอบเตียง3 รอบได้สิไอ้หนุ่ม ได้ I เล won't ย let that happen. Didn't think you would. โอเค อันนี้เราต้องไปช่วยแบล็กตอนรู้ไหม Thought it เรื่อ might ง be นี้ better if he didn't. ฉันคิดว่ามันดีกว่าถ้าเขาไม่รู้นะ เขาจะต้องทำอะไรโง่ๆแน่เลย No. นายคิดว่าเราควรบอกเขาเหรอ It's better this way. ไม่บอกดีกว่า Yeah, well, ใช่ I can't stand about knowing what's happening out there, so I'm off. โอเคงั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนแล้วนะไปเจอกันที่ดาวอสโอเคครับได้เลยเราต้องไปช่วยดาวอสจากพวกอาคาชิก่อนนะคะมีคนบาปเยอะก็อย่างนี้นั่นปาราชิกแทมเฮ้ย
เดี๋ยวเราไปรับเควสอีกอันหนึ่งนะคะอยู่ Oh, don't tell me we've run out of Pepio nuts at all. อยู่ข้างล่างใช่ปะอ๋ออยู่ที่มิดเหรอโอเคนึกว่าอยู่ที่สวนโอเคอยู่ที่มิดสวัสดีคนเพิ่งมาด้วยนะสวัสดีค่ะ Canva lost. Miss, can we read Miss Editor's story for us? โอเคให้ทำอะไรครับ With Canva in the hands of Akashic. ซีดว้าวมีพอจะมีเวลาไหมเพื่อนกำลังอยากเจอเลย Don't tell me. You need more bomb ash. นายอยากจะได้ No. นายอยากจะได้ We've ระ still เบิด got อีกเหรอ plenty of that ไม่ left. เรายังมีเหลืออยู่ I'm working on bringing another one of Lucia's แต่ตอนเนี้ย designs ผม to กำลัง life. จะท This time, it's a สิ่ new งประดิษฐ์ smelter. It's got a reverberatory Oh. hood over the top. ำเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเตา Thermal เหรอ amplification and a system of reciprocal มันมีที่วัดอุณห recirculatory ภูมิ generators that มีฮูดอยู่บนหัวแล้วก็มีอะไรเต็มไปหมดเลย let's just say it gets very blimmin' hot. A heck of a lot hotter than anything มันร้อนมาก มัน Blackthorn's เป็นเหมือน got เตา in หล his อม forge, นะคะ that's for smelting certain. Only mythical engines get hotter. You can't chuck ore in one of them and get metal out the other end. Trouble is, we won't be able to make it out of any old rubbish neither. We need the good stuff. โอเคแล้วเพราะว่าเตามันจะร้อนมากๆก็เลยต้อง You once helped Helena get her hands on exactly that. ก็เลยต้องใช้ข Any อง chance you could help me too? เห็นบอกว่านายช่วยเฮเลน่ามาแล้วอ่ะช่วยผมได้ไหม If it's อ่ะ for the good of the hideaway, I'd be happy to. แง่อยู่แล้วเดี๋ยวฉันช่วยถ้าเกิดว่ามันเป็นสิ่งมีประโยชน์กับที่ I นี่ promise you. โอเคครับ So, what exactly is this good stuff นาย you จะให้ need ฉั to นหาอะไร find? อ่ะทีนี้ We've got a couple of examples here. Spherical spherical echoes, we call them. echoes เรียกว่า All fallen spherical echoes materials. So this smelter is Ah. similar to the mithril engine in more ways than one. That's right. They're a bit like the thermal helms. มัน Full เห of มือนกับเป็น ceramics เศ deal ษ with ซาก heat ของ like nothing else, see? ของ And what's more, ซากปรัก they're directional, transferring heat from the inside to the outside. But these things, they're all outside. If we line the hood with them, they'll reflect the heat right back into the furnace. We've collected as many as we can, and I know where we can get the rest. Trouble is, they're all watched over by their bigger, uglier cousins. อ๋อแบบเรารู้แล้ว So ว่า you ต้อง want ไป me เอา to ที่ไหน visit some แต่ว่ามี ruins, ปีศาจเต็มไปหมด destroy เล some ย echoes, ก็ and เลย bring back the spheres they're guarding. ช่วยหน่อย That's it in a nutshell, yeah. We're only 3 short, mind, and we know exactly where they are. There's one up Amber Way, in that ruin that they call Lost Plume, and another in the Silent ต้องไปหลาย South ที่เหรอ over in Dalmekia. Last one is in the ruins of Advent, which is in the Empire. All right then. Wish me luck. It'll do. I'll be keeping all my fingers and toes crossed. ต้องไป3 ที่เลยนี้ โอเค ไปครับ เราไปได้ยังอ่ะประเด็น ไปได้ดิ มา งานสิ่งที่เราจะต้องไปนะคะโอ้มีเควสอยู่ที่เทเบอร์มีบล็อกลาดแล้วก็มี North Reach ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปเก็บเราไปเก็บก่อนแล้วกัน เก็บง่ายๆก่อน เก็บของง่ายๆก่อน แค่สู้แล้วก็เก็บของมา ให้เขาให้ครบ3 อัน ทุกตัวคืออาคาชิหมดแล้วอ่ะ โอ้ยลืมเอาชิว่าใส่ โอเคแป๊บลืมเอาชิว่าใส่ว่าจะลองซะหน่อย โอเค มาแล้วนะคะชิว่ามาแล้ว ไหนดูซิเธอมีอะไรน่าสนใจหรือไม่มันกระเทยเล่นผ้ามากเลยขอโทษนะ ไม่ได้ว่าพี่กระเทยนะกูชอบพี่กระเทยแต่ว่ามันแบบมันมีความแบบพริ้วไหว โอเค
สนใจแต่เดี๋ยวขอ3ไปบ้างนะ3 Cold Snap นี่ไม่เอาอ่ะอันนี้ก็ดูไม่ค่อยแรงโอเคมันคือท่าอะไร Ice Age กับ Diamond Dust ต้องเอาอยู่แล้วดิ Diamond Dust เป็นท่าไม่ตายเขาโอเคงั้นขอลองเปลี่ยนรามูแล้วกันขออนุญาตนะฮะเฮ้ยแต่ยังใช้รามูได้เหรอบ้าน่ะโอเคขอลองดู1 ทีโอ้ยเอาก็เลิศอยู่นะอย่าเปลี่ยนมาว้าวเฮ้ยลิซ่าใช้ยังไงว้าวเอาล่ะหรือว่าเราจะใช้ชิว่าไปสักพักหนึ่งนายเป็นใครหรือนายคือพวกเราเหรอไปแล้ว Damn it. The whole village is turned. Oh, อยู่ไหนอะอ๋ออยู่นี่ขอโทษมองไม่เห็นครับโชโกโบกลายเป็นนักชิปหมดแล้วกีเตอร์เต็มไปหมดเลยครับใช้ชิว่าแทนรามูแล้วก็โอคูว่าเอาสิ่งนี้ออกมาอันไหนนะแล้วก็มาเติมนี้ให้หมดเลยเนี่ย Diamond Dust เนี่ยเราเอา Ice Age ใช่ไหมเรามีอะไรที่ใช้โดยแบบไม่จำเป็นหรือเปล่านะ Earthen Fury อันนี้ไงอ๋ออันนี้ไม่ได้ใช้อยู่แล้วแล้วไฟล่ะรีเซ็ตซะไม่ได้ใช้อันนี้
ชอบอะชอบที่มันเอาคืนมาได้มันเท่ลิมิตเบรกใส่ไปอันนี้ใช้อันนี้ชอบโอเคถ้างั้นเอามาตรงนี้แบ่งมาโอเคไปเราต้องไปทางไหนเนี่ยถูกแล้วโอเคไปครับผมขอนอนก่อนนะคะฟังเสียงเกมและเสียงวอยวายของครูเพลินดีขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะบัดดีนะคะมาแล้วครับไปเร็วนั่นแหละแฟร์เวลไปเลยครับน้องเอาไม่โดนหรอเลิศไอ้หนุ่มมันคืออันนี้เหรอมาอ๋อนี่ไงลูกกลมๆที่อยู่ตรงหลังเขาโอเคอุ้ยหยานายเหรอเฮ้ยอะไรของนายครับสแต็กเกอร์ไปเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเฮ้ยอุ้ยหยาเฮ้ยเกินหรือเปล่าพี่เกินหรือเปล่าพี่ครับโอ้ยหมาสักทีนี่ไงไอ้หนุ่มThis is it. Right then. Just 2 more to find. โอเคครับเหลืออีก2ที่นะฮะเราไปทำอันที่1ก่อนอันนี้โอเคนี่น่าจะใกล้สุดโอเคเก็บให้ครบเพราะน่าจะเป็นอันเดียวที่ไม่น่าจะมีเนื้อเรื่องนะคะก็คือเข้าไปแล้วก็สู้แล้วก็เก็บของจบพวกนี้ยังไม่อาคาชินี่นาขอบคุณครับ ร่วงลงมาจากฟ้าเอาแย่แล้วต้องไปทางไหนเนี่ยไปทางนู้นเหรอมาผิดทางเฮ้ยชอบลืมทุกทีเลยว่าตรงนี้มันไปยากโอเคโอเคนายทำอะไร
บนเหรอยังไม่เคยลงข้างล่างเลยอ่ะนี่คือทางลงข้างล่างปะยังไม่เคยลงข้างล่างเลยอ่ะเดี๋ยวไปสำรวจข้างล่างดีกว่าโดนไปให้หมดโดนไปให้หมดเลยครับวิพออัปเกรดแล้วแบบมันสุดจะปังพออัปเกรดแล้วมันแบบมันโจมตีสองระลอกอ่ะเท่มากเฮ้ยหยุดอะไรครับพี่พี่คนข้างล่างเขายังไม่ตายเหรอเอายังไม่ใช่เควสเหรอไอเราก็นึกว่าเควสก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันถึงไม่มีตัวใหญ่วะอ๋อมันคือเควสแล้วโอเค Two down, one to go. โอเคงั้นเราลงไปข้างล่างไหมลงจากตรงนี้ได้ปะอ๋อลงจากตรงนี้น่าจะขาหักตายขออภัยเราลงตรงนี้ได้ไหมอ่ะมันควรจะลงได้นะแล้วมันจะลงทางไหนอ่ะต้องมาจากทางอ๋อมันคือทางที่เรามาโถเฮ้ยโอเคงั้นไม่ลงแล้วโอเคอันนี้แล้วเราก็ไปรับอีกเควสหนึ่งเลยนะคะที่ North Reach มีอีกเควสหนึ่งที่เราจะต้องไปรับ Do you see anything you like? ไม่มีครับเพราะว่าผมเทพมากตอนนี้เฮ้ยเล่นรู้สึกเหมือนเล่นนานมากเลยอ่ะเพิ่งชั่วโมงเดียวเองเหรอโอ้โหตรงนั้นเลยเหรอได้สิไปมันเพิ่งผ่านมาชั่วโมงเดียวเองทุกคนรู้สึกเหมือนเล่นนานมากเลยอ่ะด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างนายจะสู้กับเรานายก็วิ่งเข้ามาไม่ใช่ว่าอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไม่ยอมวิ่งมาเข้าใจไหมนิสัยไม่ดีข้างหลังไม่โดนว่ะใครโดนไหมไม่มีใช้พลังเยอะแยะมากเลยแต่ว่าไม่มีใครโดนเอ้ยอาคาชิเหรอไม่ใช่แรปเตอร์ไม่เอานะเกรงใจพอเล่นบัฟThis one. Go to. This one. เก่งมากทอลูกท้อของพี่เก่งมากครับเจ้าลูกท้อโอ้ยใช้โปรเทคกันใหญ่เลยโปรเทคกันใหญ่เลยไอ้ตูหมาไม่มีใครโปรเทคแกได้หรอกนะหน่อยแน่หน่อยเซโดนไปให้หมดเนี่ยไดมอนด์ดันไปให้หมดนี่แน่โดนหมดครับไม่มียกเว้นผมบอกเลยว่าแล้วก็การมันเก่งมากไอตูดหมาเลิศ That's all of them.
The wine can uncross his toes โอ now. เคทุกอันแล้วนะคะงั้นเราเดินกลับเมืองกันนะคะเพื่อที่จะไปรับเควสก่อน แล้วก็ เดี๋ยวเอาของ3อย่างไปให้กับเควสนี้ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาทำวิตัวอะไรอ่ะอ๋อมาดิมาไอ้หนุ่มมาทักก่อนก็ไหนๆนะคะเฮ้ยเกินไปเลิศไม่ได้ผุดได้เกิดอีกเลยไปจริงๆเราวาร์ปก็ได้นะเฮ้ยแต่ว่าเดินกลับก็โอเคเพราะจะได้เลเวลถั่วเอ้ยไม่สมก็เป็นเราเลยอะไรของเราเนี่ยไม่เป็นไรเข้าไปรับเควสก่อนมีเควสให้ทำเต็มแมปขนาดนี้มันจะมีคนข้ามได้จริงๆเหรอมันมีคนทำใจข้ามได้จริงๆเหรอก็คงมีละมั้งแต่ไม่ใช่โอคูแน่ๆเขียวเต็มแมปยังกับมีสมาชิกเป็นล้านใน YouTube ขนาดนี้เฮ้อิซาเบลนี่เองโอ้ฉันจะทำไงดีไคลฟ์ My wards and I may soon be without a home. โอ้เราอาจจะไม่มีบ้านเร็วๆนี้นะคะ The High Cardinal has descended from his lofty throne and taken up residence here in Northreach. พวกสูงศักดิ์นะคะเขาลงมาจาก Leader of the Council of Elders, second only to his radiance at the head of the imperial government. Not that any of those things still exist. Now he goes by his noble title, the Duke of Oriflamme. The Duke of Oriflamme. What does he want with Northreach? จุกลงมาอยู่ที่ Northreach นะคะอยากจะให้ Northreach กลายเป็นที่ตั้งมั่นของทหารอยากจะสร้าง Sunbreak ขึ้นใหม่ the support of the various army remnants, with promises that they shall be afforded the respect they deserve in his empire, one built on the confiscated property of the people. He would rob the populace to pay for it. Believe me, I have used every means of persuasion to discourage him from this folly. But for whatever reason, เขาไม่ฟัง he นะ will คะ not listen to me. แบบอิซาเบลพยายาม What บ does อกเขา Captain แล้ว Fanname make of this? When the town was Philippe underว่าไง attack, it was him the soldiers rallied around. Couldn't he use that influence again? How? By speaking out against one of the most powerful men in Sambrec. A man whose stated aim is to revive the empire Philippe's comrades swore to serve, and to improve the soldiers' lot within it. The captain can offer them a regular supply of gruel, and an occasional trip to the Vale to help them forget the terrors they face each day. The Duke offers them a vision of strength and safety. No. Any attempt to incite mutiny would cost Philippe the support of his men. If it did not cost him his life. But given the mood around town, mutiny may yet be unavoidable. The people have little appetite for further deprivation, least of all when it serves only to elevate others. เขาพูดช้ามากเลย I blame them. Clive, would you appeal to the Duke on my behalf? For your services to Northreach, you have the respect of the soldiers, and they will take you to His Eminence if you ask them. And unlike Philippe, no bonds of loyalty prevent you from speaking your mind to the man. Well, ให้เราไปพูดให้แทนว่าไม่ควรทำอย่างนั้น you try. เพราะว่าเรามีบุญคุณต่อเมืองนี้ You นะ could คะ hardly fare any worse than I did. ครับผม เดี๋ยวผมไป I'll คุย see ให้ what I นะครับ can do. Thank you, Clive. Tell me then, where will I find this Duke of Oriflamme? In the garrison? Overseeing the troops, yes. All right.
Wish me luck. โอเคเราต้องไปคุยกับดิวคนนี้นะคะโอเค I may have met this dude before at the remembrance ceremony. Let's hope I didn't make a strong impression. Halt. Oh, sorry about that. You're the dame's man, aren't you? You got some business with the captain? No, actually. With the Duke. I was hoping I might be able to speak with him. We're under orders not to let any civilians pass. แต่เราถูกสั่งว่าไม่ให้ใครผ่านเข้าไปอ่ะแต่ว่านายน่าจะโอเคนะเพราะว่าเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับนายมาเยอะเลยโอเคเดี๋ยวฉันไปถามให้คนนี้เหรอ You are the sellsword who lent his aid to the garrison. นายคือคนที่ช่วยที่นี่ไว้เยอะสินะจักรวรรดิเป็นหนี้นายแล้วฉันจะจ่ายให้นายอย่างงามแต่บอกสิว่านายต้องการอะไรต้องการความช่วยเหลือหรือต้องการความรวยไม่เลยครับ only to inquire about your plan to turn Northreach into a stronghold. แค่อยากจะให้ท่านทบทวนแผนของท่านอยู่ You are worried the expanded garrison will render your services redundant. อ๋อกลัวว่าพอสร้างเป็นที่ตั้งมั่นแล้วงานจะน้อยลงกว่านี้โอ้ไม่ต้องเป็นห่วงนายกลับมาที่นี่ได้เสมอเลยนะ For too long has the contribution of the noble soldier been under-reckoned. But no more. For it is they who shall see the Holy Empire rebuilt, beginning right here in Northreach. Why here, Your Eminence? ทำไมต้องไปที่นี่ด้วยครับ The town has been fortunate enough to escape largely unscathed from the recent troubles. Her defenses are sound and her garrison well prepared. เพราะว่ามีการป้องกันที่แน่นหนาอะไรอย่างเงี้ยมีป้อมอยู่แล้วเยอะมากเลย for Oriflamme or Twinside. The Empire wants for a capital, and I believe Northreach to be the perfect place. โอ้โห With Caer Norvent as her citadel. Once we have seen to the refortification of both the town and the castle, we need only build a wall around both to create a city that would be the envy of the เขาก็บรรยายไปเรื่อยนะคะว่าแบบว่าทำไมเขาถึงอยากจะได้ที่นี่เป็นที่ตั้งมั่นที่ใหม่ are already underway for the construction. Soon enough, these thralls shall learn that they are no match for the might of Sanbreque. I fear you underestimate how dangerous these creatures are, Your Eminence. Should they return in force, you will need all the people of Northreach to come together in defense of the town. Something they may be loath to do if they've been deprived of their worldly goods. The people will do as their leaders command. If Sanbreque is to be rebuilt, she will require a functioning government. One whose authority is beyond question. That is why this levy is necessary, so that any man who wishes to join the army might do so and be fed, outfitted, and paid as befits a defender of the Empire. And yet there are those who persist in peddling the treasonous lie that I seek to steal from the people and drive them from their homes. I suspect they're afraid of losing what little they have left. Precisely. The common folk have little and less, and you mean to deprive them of even that. You would sow the seeds of your new empire in your own salted earth. Sabine, we have discussed this. Yes, and I told you then how putting the empire before her citizens would lead only to revolt. ใครชอบกินส้มบ้างจะบอกว่าช่วงนี้ส้มอร่อยมาก And in yours, ไม่ว่าจะซื้อกี่ลูกอ่ะก็อร่อยทุกลูกเลยมันเปรี้ยวหวานอร่อยมากส้มเปรี้ยวหวาน Do not take her name in vain, Sabine. I'll come back later. The citizens revolt. I wonder what the people really think of the Duke's plan. It wouldn't hurt to ask them, I suppose.
Let's begin with those on the other side of the wall. Sabine, you are embarrassing me. You're embarrassing yourself. แป๊บคลายเม็ดก่อน โอเค โอ้ยส้มอร่อยมาก As long as you remain. ช่วงนี้ส้มอร่อยมาก เดี๋ยวเราต้องไปถามคนในเมืองนะคะว่าเขาคิดยังไงกับแผนการของยูคนนี้ You needn't fret. There were ghosts at the gates not days ago. All right there. What is it you're after, sir? Just your opinion, actually. I wondered what you thought of the Duke of Oriflamme. Oh, him. Not much. None of us traders do. It's thanks to nobles like him that we had to set up shop this side of the wall in the first place. Couldn't have the rabble getting any closer to the holy capital, could they? And now he's trying to drive us out completely, threatening to take everything we got from us if we don't clear off. If the dame said she wanted him run out of town... ขอตัวนอนก่อนได้เลยค่ะขอบคุณนะคะฝันดีนะคะคนไปนอนเฮ้ยก็คือไม่มีใครชอบนะคะA question, if you don't mind. What do you think of the Duke of Oriflamme? Don't get me started. ส้มโคตรอร่อย You build a life for yourself somewhere, only for some noble to turn up and tell you you've got to hand it all over to him. If he thinks his name and his chains give him the right to empty our purses, he's in for a rude awakening. We'll do whatever it takes to keep what's ours. Whatever it takes. ใครชอบส้มนะอาจจะบอกว่าควรไปซื้อกินตอนนี้เพราะว่าส้มอร่อยมาก Why? You stole this as... I've been hearing a lot of talk about a certain duke. Nothing good, I'll wager. Going around acting like he owns the place. And with hardly a word to the dame. This is her town, not his. I take it you'd rather she was in charge. As far as I'm concerned, she still is. Just need his eminence to sod off back to Oriflamme. เพิ่งมาครับรายงานตัวครับสวัสดี The ค่ะ people seem united enough. What about the soldiers? ส้มอร่อยมากจริงนะจะพูดย้ำอีกทีว่าถ้าใครชอบกินส้มอ่ะให้ไปซื้อตอนนี้ช่วงนี้เพราะว่าอร่อยมากอร่อยทุกลูกพวกครูซื้อมากี่ลูกอ่ะมันอร่อยทุกลูกเลยเว้ยมันดี You're the one who was talking to His Eminence. On the dame's behalf, yes. I was trying to persuade him not to take the people's goodwill for granted, but it seems my words fell on deaf ears. What do you think of his plans? I'm a soldier, mate. He tells me what to do, not the other way round. Listen, I've got nothing but respect for the dame, but I've got a family to look after. That's where my loyalties lie, not with the town or the empire, but with my wife and children. If the Duke can get us cement and the equipment we need to fight off those blue-skinned bastards, I don't care how he does it. โอเคเขาก็พูดมีเหตุผลแล้วเขาก็บอกว่าถึงแม้ว่าฉันจะแบบซื่อสัตย์ต่ออิซาเบลหรือใดๆมากแต่ว่าฉันก็ยังต้องทำงานภายใต้จูเพื่อที่จะเลี้ยงลูกเมีย into some sort of fortress. Do you think that's a good idea? It's not for me to say. All I know is that unless the Emperor orders me otherwise, His Eminence's word is law. Look, no one likes all these taxes and tariffs, but empires don't come for free. Once Sanbreque is back on her feet, we'll all reap the benefits.
ทหารพูดเหมือนกันหมดเลยคือคนบอกว่าไม่ชอบเลยเพราะว่าอย่างงู้นอย่างนี้แบบไม่อยากให้เสียบ้านไปหรืออะไรแบบนี้เฮ้ยแต่ว่าพอเป็นทหารปุ๊บพูดเหมือนกันหมดเลยว่าประมาณว่าฉันก็ต้องทำงานภายใต้คำสั่งของจิยุกอะจะได้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย Excuse me, do you have a moment? I wondered if you'd mind sharing your thoughts on the Duke of Oriflamme. Well, he's made a lot of enemies coming in the way he did. I mean, look around us. You can see the state the realm's in. The traders might not like having the screws put on them, but if they volunteered a few more of their hard-earned gil before things got bad, maybe they wouldn't have to. I think the Duke's got a point when he says rebuilding the Empire's the best way of making sure we're all protected. And if that means people who don't know one end of a sword from another have to make way for those who do, well, that's just how it goes. Let's see what Philippe makes of all this. โอเคก็ประมาณนี้แหละมันก็มีทั้งคนที่เห็นด้วยแล้วไม่เห็นด้วยประมาณว่าเขาก็ต้องทำเนาะแบบสุดท้ายแล้วเมืองมันก็ต้องเจริญขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็จะมีคนหลายคนที่ไม่มีบ้านฟิลิปอยู่ไหนฟิลิปอ๋ออยู่นู่นมองไม่เห็นขอโทษ Captain, do you have a สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาด้วยนะคะยินดีต้อนรับนะคะ Clive, wasn't it? Thank you for last time. How can I help you? I wanted to ask you about the Duke of Oriflamme. Do you intend to go along with his plan? But to tell you the truth, I'm in two minds. It's my sworn duty as a captain of the Imperial Army to obey his orders. But I can't say I agree with him. Philippe, I remember you saying that you became a soldier to protect the people you loved. The Dame included. That's right, I did. Well, she doesn't agree with the Duke's orders either. She thinks they could tear Northreach apart. ขอแก้พันสายก่อนสายพันโอเค She's probably right. ยังพันอยู่เหรอ Thank you, Clive. I know what I need to do now. Protecting the people I love is what matters. Doesn't matter how. Well, duty calls. สวัสดีค่ะ Thanks again. สวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามานะครับผม It seems Philippe wants to do the right thing at least. โอเค I expect Isabel will be pleased to hear that, if nothing else. งั้นเราต้องไปหาอิซาเบลเพื่อที่จะบอกเขาว่าอย่างน้อยฟิลิปก็อยากจะทำในสิ่งที่ถูกต้องนะไม่ได้อยากแบบไม่ได้อยากจะทำในสิ่งที่แบบที่จะทำให้เมืองมันกลายเป็นป้อมทหารน่ะ Clive, how did you fare? Were you able to speak with the Duke? I was, but ก็เล่าให้ฟังตึกโอ้ยหนาวทำไมวันนี้แอร์หนาวจัง So Northreach is to be a fortress after all. Well, it will certainly help to hold back the thralls. There's no denying that. Though I doubt it will come as much consolation to the townspeople whose worldly goods are confiscated to pay for it. They deserve to be heard, Clive. To have a say in this new empire the Duke means to build. Sadly, His Eminence values their obedience more than their opinions, and hopes to reassert the authority of the state. I fear he sees the people as mere pawns on his chessboard to be sacrificed for the greater good. Needless to say, they themselves are of a different opinion, and would rather their destinies were in your hands. The soldiers, meanwhile, are content to follow their orders, and not just because of the Duke's rank, but because of his vision. I thought as much. Had I sworn to protect Sanbreque, I dare say I too would want nothing more than to see it rise from the ashes. Thank you for trying. But the battle is lost. I don't know about that. Oh, Philip! What happened to your uniform? I handed it in.
along with เอ้า my ลาออก resignation. เฉย Told the lads Oh I my wished God. them well, but that I owe it to those I love to call it a day. Why? เอ้าเขาลาออกจาก Because กา I รเป็นหัวห realise น้า what เฉย really matters to me. โอ้ย Not following some nobleman's orders for the sake of it. โอ้เขาไม่อยาก Protecting ทำ what ตาม I care about. เขาอยากจะ Protecting Northreach. เขาอยากจะปกป้อง I นอร์ท honestly รีช don't ไว้ know นะ when คะ those monsters will return, but I'm certain ไม่ they're อยาก not จะ finished แค่ with แบบ us yet. ทำตาม And when สิ่ they ง do ที่ come พว back, กชนชั้นสูง we บ need อก to be ready for them. โอ้ We my need to god stand เขา together, แมนมาก all of us. อิซาเบลฟิลิป อิซาเบ You ล to ฟิ lead ลิ us, ป my lady. แต่งงานกันเลย I reckon we can do it. It was you who finally convinced me, Clive. There's no point following orders if they go against everything you believe. Indeed. ถ้าเกิดว่าทำตามคำสั่งโดยที่ Standing together. ไม่ได้ทำทุกอย่างที่เราเชื่อ Always been มันก็ไม่มีประโยช Northreach's น์ best hope, and one which still lies within our grasp. We have only to turn our attentions to the เรื true อแรงมาก enemy จริงสองคนเนี้ย Thank you, ไม่ไหว for showing me what I must do. Anything for you, my lady. ว้ายคู่กันเถอะ Speaking of standing together, would you mind if I borrowed a few of the lads from the Vale to help keep watch around the town? I fear His Eminence has loftier tasks in mind for the guard. Not at all. Be my guest. Wouldn't be the first time. There may be hope for Northreach yet, especially with men like you and Philippe to champion our cause. I, for my part, shall continue to work upon the Duke, in the stubborn belief that I might still tempt him into joining hands. But I suspect I shall have to call upon your aid again. คู่นี้ต้องมาจริง ไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวชอบมากโอ้คุณชอบคู่นี้มากเลยเขาดีเขาเลิศอ่ะเดี๋ยวอัพแล้วครับ มาดิครับไอ้หนุ่มแล้วอัพพอสู้ไม่แล้วอัพพอทำเควสใช่ ไปงั้นตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปเอาของให้กับคนที่อยู่ในที่เป็นนักประดิษฐ์ก่อน Come back. Oh, don't tell me we've run out of papio nuts. Have you tried Molly's lemon tarts? เพราะครูว่าวันนี้มันผ่านไปช้าอะว่าไหมมันเพิ่งผ่านไปชั่วโมงครึ่งเองอะเพราะครูว่ามันผ่านไปช้าแปลกๆวันนี้ แต่ไม่ใช่ว่าไม่ชอบนะชอบรู้สึกว่าได้เล่นเยอะแต่ว่าหรือเป็นเพราะเรายังเล่นไม่เยอะเราก็ทำเควสอยู่เรื่อยๆนะ How was she? เอาของพี่ไปเลยครับเอาไปเลยครับพี่ Sid. เกมภาพสวยมากใช่แล้วFinal Fantasy ไม่เคยทำให้ผิดหวังเรื่องภาพ Is it นะคะ good news or ผิด bad? หวังแค่ตัวเกมทั้งหมดและตัวละครและ Good, thankfully. และเนื้อเรื่องและ หลอก That's brilliant. Thanks a blimmin' million. I'll be into the smelter right away. โอเคอุ้ยอย่าตกใจมันช่วงเอื่อยๆของ JRPG แหละครับมันยืดเรื่องโดยไม่จำเป็นใช่แต่กูก็ชอบนะมันเป็นสาเหตุที่กูชอบ RPG เลยแหละ The Telemon Furnace. Ain't bad, is she? She's a beauty. โอ้ยในที่สุดตรงนี้ก็มีอะไรสักที Again, Sid. And I ain't about to let your good deed go unrewarded. It's fine, really. My bag's flexible enough already. Oh, don't say that. I'm sure I can make a few improvements to เพิ่ม it. ช่องใส่ยาหน่อยเร็ว You could just buy me a bigger. How about that clasp? Looks a bit stiff. Reckon you could loosen it up and make some more room? And อย่างน้อยดนตรีก็ดี how. ใช่ With a new alloy we've been working on, the Telemon Furnace was just what we needed to perfect it. It's a metal, see? So it's lovely and strong, but it's also, well, stretchy, if you can believe it. Stretchy metal.
Well, if you insist. เขาจะทำกระเป๋าใหม่ให้เราอ่ะ You'll love it. I promise. So, what do you reckon? It's actually quite ingenious. Thank you, Owain. โอ้อ่านว่าโอวายเหรออ่านโอเวนมาตลอดขอโทษ I wanted to get some practice in using that metal anyway. Reckon we'll have all kinds of uses for it around the hideaway. Can't think of any right now, but that's our job, innit? Dreaming up new ways to make life easier around here. Around here. There too. Around here. One day, the whole world's gonna know about the inventions you've helped us put together. That bag of yours will be the first of many. You mark my words. They'll hardly believe their eyes, I'm sure. เอ้ยจบไป1เควสนะคะโอเคเก็บโพชั่นได้เยอะกว่าเดิมแล้วแม็กซิมัยซ์แล้วนะคะเก็บได้กี่ช่องโอเคโพชั่นเป็น8ไฮโพชั่นเป็น5โอเคไปดราโวสก่อนก็ได้ไปช่วยก่อน So Dravost is still standing. For now at least. โอเคดราโวสยังอยู่ได้นะคะยังไม่ได้โดนอีเตอร์ฟลัด Clive, you're here. And the Akashic? Mostly off to the north still. But I spoke to Doris's scouts and it turns out things are worse than I thought. There's swarms of them out there. Told old Snotty to be ready to seal the north gate. That should buy us some time if we need it. Enough for the villagers to barricade themselves inside their homes at least. Well done. Welcome back, Sid. I'd never have guessed, you know. Not if August hadn't let slip. Who'd have thought? Oh yeah, my God! Turn out to be the realm's most infamous outlaw. ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวนะสักครู่ขอบคุณพิธีอ้าวแป๊บนึงนะคะหนูขอบคุณพิธีสำหรับอะไรเนี่ย67 บาท 89 สตางค์นะคะหาวตามมาคุณหลายรอบถึงเวลาแล้วที่นะกลับเข้าไปสิงใต้เตียงของคุณเดี๋ยวกันขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับโดเนทนะไปทั้งง่วงก็ไปนอนได้นะคะคุณก็ได้ง่วงเหมือนกันแต่ไม่ได้อะไร89789อู้เลขไม่สวยเลยหนุ่มอ้าวแบล็กตอนมาด้วยเหรอมัวแต่อ่าน Vulcan, our master, didn't leave the chieftain to the two of us. He left it to me, the best blacksmith in Dravost, barring himself, of course. Bloody stupid tradition, in my opinion. If someone's got talent, you should let them practice their craft, not ask them to settle petty feuds and barter for grain. Our master wasted half his life that way. I wasn't about to let that happen to me. So you wasted half of mine instead. You're what Dravost needed. โอ้ยเขาปรับ Under me and my precious ปรับความ ideals, เข้า this ใจกัน place แล้ว wouldn't have lasted a year. So I left to devote myself to the work and spare you lot the consequences. I may be a selfish prick, but I only did what I felt I had to. What you had to do was your duty. Even if it meant we all starved? Enough. This is no time for bickering. You can finish beating each other up once Dravost is safe. Fine. I've said my piece anyway. Yeah. So have I. Sorry, Clive. ปรับทัศนคติ Stuck my nose in. Short enough on time as it is. Still, give us a mo, would you?
I need to get my head straight before any of them Akashic try to bite it off. ready แล้วอ่ะ You ครับ We ไป can't เลย afford to waste any more จะรอ time. ทำไมอ่ะ Right you are. Might be worth having one last word with the scouts though. Don't want any nasty surprises, do we? Oh, and Blackthorn, you and Zoltan might be better off staying inside the... Akashic on the move. How close are they? Within sight of the walls, and there are more coming up from the mines. What was I saying about nasty surprises? They'll wash right over us if we stay out in the open. We're pulling back behind the gates. Good idea. Get yourselves inside, but keep your weapons handy. Understood. I'm prepared to fight if I have to. Well, let's hope you don't. That's our job. Once the scouts are inside, order your men to barricade the gates. No heroic last stands, you hear me? No fighting at all if you can help it. August's right. I've seen what Akashic beasts can do to armor. The people here are tough and willing, but they ain't equipped to face what's coming. I'm going out there. Start work on the gate as soon as I've left. I'll give you as much time as I can. And if they kill you? You evacuate. But it won't come to that. I promise. ใช่เพราะเราเก่งมากเราไม่ตายหรอก You'd better be right. Take good care of Dravoj till I get back. Leave it to me. And give those things what for, yeah? Which one of you's first? Is that it? จบแล้วเหรอว้ายว่าแล้วโอเคโอ้ my god อะไรเนี่ยกล้าเป็นมัดๆแต่พี่เขาไม่ได้เป็นอาคาชิกนี่ Not getting past me.
my god oh my goodness Farewell มาแล้วกล้ามแล้วมันอะไรกันกล้ามเขาไหลมัดมาก my god กลัวเลยอะถ้าโซนี่อยู่ต้องกลัวแน่ๆดูกล้ามเขาดีนะกลัวมากเลยอะพี่เหมือนไม่ได้เป็นอาคาชิกเลยอะพี่ไม่ได้กลัวฟ้า Did I miss any? ยังมีเหลือไหมเนี่ย Man alive! You're still in one piece. เขาบอกว่าวันพีซหายากจังเลย As many as I could, he says. The old bleeding lot, more like it. Well, almost. Only almost. Yeah, one or two did try to sneak over the wall, but we got the bastards. Don't you worry. Good. You do know. More will come in time. In time, yeah. But we can think about them later. ไม่กล้ามก็เนื้องอก แต่พี่เขาเป็นใครกันนะชิเมราตัวนี้น่าจะไม่เคยสกิปเล็กเดย์เลย Enough to give those Akashic monsters nightmares. I almost felt sorry for the wretched things. But mostly, I felt grateful. Dravovst won't forget what you did today. I'm afraid I've only delayed the inevitable. There's no getting rid of that ether flood. Meaning that any living thing which stumbles into those mines will end up clawing at your walls again. Unless if the flood don't spread. เราน่าจะหยุดไม่ได้นะคะ If it does, well, I hate to say it, but the village's days are numbered. That may be, but we're staying just the same. With ether เรา flood เตือนแล้ว stinging all over, ว่าที่นี่อาจจะไม่ปลอดภัยนะ แต่ว่าเขาก็ยืนยันว่าเขาจะอยู่ เพราะว่าที่นี่เป็นบ้านของเขา we'll นะ fortify the gates to the north, and I'll see that they're guarded day and night. All right. Then we'll give you a hand shoring up those defenses. As for you, Blackthorn, that's twice you turned up when Dravosh needed you. So, เฮ้ยเขาขอบคุณกัน I shouldn't have stayed away so long. And I shouldn't have left without talking it over with you first. ฉันไม่ควรจะจากที่นี่ไปโดยที่ไม่ได้คุยกับนายก่อน though I doubt I'd have listened, I was ใช่ นายไม่ควรแต่ว่าฉันก็คงไม่ฟังนายอยู่ดี ฉันอิจฉานายมาตลอดเลย was anything but. สิ่งที่นายทำมันดูง่ายไปหมดแต่ของฉันมันไม่ใช่ มันดูเป็นข้ออ้างที่ดีมากๆที่ฉันจะเกลียดนาย Would have been like if you'd stayed. But what you said earlier, it was true. You'd have been the death of this place. Finally, something we can agree on. ในที่สุดเราก็ตกลงกันได้สักที You kept this place alive. Alive, perhaps. Wealthy even, but Dravosh isn't what it once was. Our work used to be the pride of Dalmekia. Now, we churn out the same rubbish day after day because it's easy and turns a profit. It's not about the craft anymore. I wouldn't send my sons to war wearing the shit most of our smiths are making. I've kept working, honing my skills, trying to lead by example, but no one sees the point. The average castle apprentice has as much passion for the craft as our current lot. Come back to us, Blackthorn. Remind Dravosh what a true master blacksmith looks like. I'll even man those bellows of yours if it means we can work at the same forge again. That's a kind offer. Kinder than I deserve. And I wish I could accept, but I'm needed elsewhere. There's people who trust their lives เขาบอกให้แบล็กตอนกลับมานะคะแต่แบล็กตอนบอกว่าฉันมีที่อื่นที่ต้องการฉัน But that doesn't mean I couldn't visit from time to time. แต่ฉันก็มาเยี่ยมได้นะ Let's see if we can't rekindle this town's passion for the craft, shall we? I'd like that. Just be sure to tell Snotty to let me in the next time I come calling, yeah? Knowing him, he'd let you in anyway. Blackthorn. The Master Smith turned outlaw, back in my good graces. I never thought I'd see the day. I
I'd say that went pretty well, wouldn't you? โอ้ Even ย better than I'd hoped. ไปได้สวยกว่าที่ฉันคิดอีกนะเนี่ย Sid, I've got something for you. โอ้ได้ซีลมานะคะ And this is a token of a lasting gratitude. But I'm of a mind to make you a far grander gift. Designs for a certain sword have been passed down from chief to chief for generations. Now hold on, Sultan. There's a reason no one's made that blade in centuries. There's not been a craftsman equal to the task. I'll admit your cinders make impressive steel, and I've learned to own an edge Odin will be proud of. But the engravings on that thing are enough to make a jeweler cry. And they're not just for show, either. Have you forgotten what brought you back to Dravozd in the first place? A certain ring? I knew I'd never surpass you with the hammer and tongs. So I turned my hand to a different kind of metalwork. โอ้เขาจะทำดาบให้เรา I'd say we're the equal of any master craftsman ever to have graced a forge. You know what? I think you might be right. Clive, you wouldn't mind if Sultan came back to the hideaway, would you? He's more than welcome. โอ้โซทันจะกลับไปทำดาบให้เรานะคะ Right. Sultan, get your tools. We've got a legend to forge. โอ้ยเขาจะทำดาบให้เรา ดาบที่แบบว่า ยังไม่จบเลยก่อนเนี่ยเป็นเควสที่ยาวขึ้นเรื่อยๆเลยค่ะจะเป็นดาบที่มันเหมือนกับว่าจากรุ่นสู่รุ่นน่ะเป็นดาบของหัวหน้าหมู่บ้านนี้นะคะแล้วแบล็กซอนบอกว่าอุ๊ยโยเต้อยู่นี่เหรออ๋อเพิ่งเห็นว่าเขาอยู่ตรงนี้โยเต้เขาสวยเนาะเขาบอกว่าแบล็กซอนก็บอกว่ามันยากนะแกะสลักอะไรอย่างเงี้ยยากมากเลยแต่สุดท้ายเขาก็กลับมาทำให้นะคะ The man himself. We were just about to make a start on that sword I promised you. It's funny, but none of this would have been possible without your help. You remember Camille? We'll be using his leather work for the grip. The steel, meanwhile, will be tempered in a fire, burning the cinders you charmed out of old Zoltan here. And that whetstone from the Outer Isles. คิดดูดิถ้าเกิดว่าเราไม่ทำเควสอะเราก็จะไม่ได้ของนี้นะเพราะของอย่างแบบหนังอะไรอย่างเงี้ยมันมาจากสิ่งที่เราไปทำมาทั้งนั้นเลยแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำเควสอะเราก็จะไม่รู้จักโซทันบ้าแล้วมันเป็นเควสที่ไม่ทำไม่ได้ป่ะ Right. I'm ready if you are. โอ้ยเท่อะเป้งโอ้ยโคตรหล่อเท่ Bugger me. We actually did it. แต่มันใช้เวลานิดเดียวโอ้โห The sword to end all swords. แร็กนาร็อกว่ะ Ragnarok. ว่ะ Quite something.เฮ้ย Trust you'll take good care of it. นายต้องดูแลมันดีๆนะ Both of you. So, โอ้ my god แร็กนาร็อก this ว่ะ make you pair the greatest craftsman alive, then? This? Nah. This was just following the footsteps of the greats of old. สวัสดีอีกรอบค่ะคุณโอคุสวัสดีค่ะ In history, but we're up for the challenge. Here. A list of materials. Zoltan and I got talking on the long road back from Dravozd. We reckon ผู้ชายสองคนกระทบใส่กันใช้เวลาร่วมกันหลายคืนในห้องมันเดี๋ยวดิ something worthy of a legendary outlaw like yourself. That's a weapon I'd like to see. You leave this list with me. I was hoping you'd say that. One legend at a time, eh, lads?
Before you start on the next, who fancies raising a cup to friendship reforged? Good idea. No more drinking to forget my past. It's about time I had something to celebrate. Then tap the kegs! Vulcan's boys are on their way! อ๋อน่ารักก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันได้นี่นาอะไรวะได้เฟรมแค่50โคตรเจ๋ง Gotterdammerung Design อ๋อเราได้แร็กนาร็อกมานะคะตื่นเต้นเวอร์วีวีฮัลโหลเกลียดคำว่ากระทบใส่กันเวอร์ Trouble with your gear, or I never thought me and Zoltan would ever speak again, let alone work together. And if it hadn't been for you, we wouldn't. You've been a good friend of me, Clive. The best. What's that for you, dear? เราได้แร็กนาร็อกมาแล้วใช่ปะแต่ตอนนี้เราเดี๋ยวก่อนแต่ตอนนี้เราอีควิปอะไรอยู่ไม่เอาสิจะอีควิปแร็กนาร็อกอ่ะอ๋อนี่ไงจัดไปดีครับโอ้โหแร็กนาร็อกโคตรเท่บ้าไปแล้วหรือเปล่าพี่บอกเลยว่าไม่มีอะไรทำอะไรเราได้อีกต่อไปเราจะไปที่ Martha's Rest นะคะเพื่อที่จะไปทำภารกิจไปหา Doris นะคะปุ่มปะดัมปะดัมปั๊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 มโอเคไปทำ Doris ให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวไปเอาเควสใหม่ Doris should be somewhere nearby. Assuming she's still here. ดาบสำหรับปราบโอดินเพราะว่าเป็นแร็กนาร็อกใช่ไหมเอาอยู่ไหนอะพี่โซลาสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่โซลาด้วยนะเอาเควสเนียบายแล้วมันอยู่ไหนวะเนี่ยหาไม่เจอข้างในเปล่าDoesn't still hurt, does it? อ๋ออยู่นี่โอเค It's been a pleasure, Doris. Just like old times. ยินดีมากเลยเหมือนเวลาเก่า some thought, my lady. ๆฝากคิดด้วยฝากเอาไปคิดด้วยนะคะ How goes the investigation? การสืบสวนเป็นไงบ้าง ซิด What brings you to Martha's Rest? นายมา Martha's Rest ทำไมอ่ะก็เธอไง You're out here on your own, tracking our เหมือน slaver. ว่าเธอแบบว่ามาสืบหาพวกค้าทาสคนเดียว And it had to be me. โอเคแล้วมันก็ต้องเป็นฉันด้วย The Dragon's Eyrie confirmed a long-held suspicion of mine that the slaver we've been tracking is an old acquaintance. โอ้ She's เขา no บอก fool. ว่า If we'd come in เขาบอก force, she ว่า would have ได้ spotted ข่าว us มา straight ว่า away. คนที่เป็น Vanished ค้า without a ทาส trace. คนเนี้ย That was เป็น her just now, wasn't it? คนที่เราเคยรู้จักด้วย So, was it a fruitful reunion? I'd say so. She tried to recruit me. Seems her time in Rosaria is coming to an end. She's abducted bearers from across the region and is looking to smuggle them back into Sambrek. After her brush with those beastmen on the road to Northreach, she hired herself an Imperial escort, which she wants me to join. She's dangerous, Sid, but I think I can stop her. Then I'm going with you. I'll take care of the escort. You can see the bearers to safety. Where are they? The Baum Archers, soon to break camp. You go on ahead. I'll follow once I've sent word back to the hideaway. สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าไม่มีเราหรอไอตูดหมึกเอ้ยอุ้ยยาตกใจขอบคุณค่ะใครเอ่ย
ขอบคุณพี่เลขกลมนะคะสำหรับ102 บาท 11 สตางค์โอ้ยเลขกลมจริงด้วยว่าจะแวะมาชมเงียบๆแต่เห็นทศนิยมแล้วมันจะกระจี้ใจพี่กน ขอบคุณค่ะขอบคุณมากเลยค่ะโอเคไปอ้าวตรงนี้เหรออ๋อผิดทางขอไปโอ้นี่มันคือที่ที่เคยมีคนแบบโดนแขวนคอเต็มไปหมดเลยนี่จำลืมไปแล้วอะลืมตรงนี้ไปแล้วอ้าวอ๋ออยู่นี่Good. They haven't broken camp yet. How did Doris come to know a slaver, I wonder? โดริจะรู้จักคนค้าทาสได้ยังไงอยากรู้จัง We've waited long enough. She's not coming. Ready the bearers. We're leaving. Back to civilization, is it, Mom? With all haste, lest any of you lackwits start talking like these feckless bumpkins. I presume your men are ready. We've suffered too many delays as it is. Any more and I'll be docking your pay. Yes, Mom. Oh, but before you go, it appears we have company. เฮ้ยอะไรวะเนี่ย You're welcome to try. มาดิก็ลองฆ่าดูดิไม่มีอะไรเท่ไปกว่านี้แล้วไปเรายิงปูนไปให้หมดเลยโคเทคเหรอโคเทคดิโคเทคโคเทคก็โคเทคครับมาเลยนั่นแหละสมเป็นคุณเลขกลม ใช่แล้วพี่เลขกลมจะคอยปกป้องโหลดโดเนทของหนูค่ะนายคือใครไอ้หนุ่ม So much for your escort. You'll forgive me for not avenging my men. I'm not the swordswoman I used to be. I surrender. Do with me as you wish, Sid the outlaw. Sid. Ah, Doris. I take it you're not here to rescue me from our brooding renegade. You know, I always wondered where you'd เขาเคยเป็น vanished เพื่อนกัน to. มาก่อนนะสองคนเนี้ย Casting your lot with this criminal of all people. Better fighting for a cause than killing for coin. I'm sorry, Sid. I should have told you sooner. This woman, my former master, once trained bearer children to be weapons in service of the highest bidder. She raised me like a daughter, and I did terrible things to earn her favor. It wasn't all terrible, surely. We had our fun too. เขาเลี้ยงดอริสมานะคะ You were always so เป็น eager ทาสที่ to แบบว่า learn. ถูกเลี้ยงมาถูกฝึกให้อย่าง Had ดี such clever เพื่อที่จะ hands. ได้ราคาสูง All ๆใน my ตลา other ดทาส children นะคะ took either to the blade or to the แล้ว books. ดอริสบอกว่าเขาเคยทำเรื่องที่ไม่ดีเพื่อที่จะให้คนเนี้ยชอบ But เพราะว่า you เขารู้สึกว่าเป็นเหมือนแม่ proved yourself a master of both. ว้าว That's why I kept you for my own. How about it, my little dagger? Care to swear that blade to me again? I never swore my blade to you, nor will I ever. I fight for a higher cause, to liberate the bearers of this world. Farewell, Master. Thank you for making me the weapon I am. You always were a righteous child. Perhaps that's the reason I loved you so.
What do you want to do with her? อยากจะทำอะไรอ่ะ I am not the killer she wanted me to be. Not anymore. ฉันไม่ใช่นักฆ่า And อีก she ต่อ no ไป longer แล้ว has friends in high places. The Dame does, though. Her connections at the Imperial Court will see that justice is done. โอเคต้องเอาแบบ If you're certain. ต้องเอาขึ้นศา I ล am. And thank you for everything. เดี๋ยวต้องพาพวกทาสเหล่านี้ที่โด Now, นจับ I มา better ไป let ใน these ที่ปลอ bearers ด know ภัย that they're นะคะ safe. I should head back to the hideaway and put Cole's mind at ease. โอเคต้องไปบอกโคว่าดอริสปลอดภัยดี Welcome back, Sid. Doris's message just arrived. I hear you saved more bearers from being smuggled across the border. With any luck, they'll be joining us in the hideaway shortly. Oh, and your letter. You don't need to worry about Doris anymore. I'd been hoping as much. She mentioned one or two things in her report. So the slaver we'd been chasing all these months was her former master. Wish I'd known. She's been arrested, by the way, over in Sambrek. โอ้เขาโดนจับแล้ว Went นะคะ quietly, or so we're told. She won't be อา getting จาร off ย์เมื่อกี้ lightly. โดนจับแล้ว The Empire may have no love for bearers, but it's none too fond of black market traders either. Can't have been easy พว for กจักรวรรดิอาจ Doris. จะไม่ชอบทาสแต่ว่าเขาก็ไม่ชอบการค้าทาสแบบนี้เหมือนกัน คือมันแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรตลาดมืดอ่ะ I hope so. Suppose you should know, eh? You had quite the past yourself before you came here, or so I understand. Anyway, thanks again, Sid. The Cursebreakers would be lost without Doris. And you, of course. Keep up the good work, Cole. โอเค แต่จบไปอีกหนึ่งนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเอาเขาดึงลงมาตรงนี้เฉยเลยอ่ะงั้นไปรับไกลๆก่อนหนึ่งบล็อกลาดก่อนละกันไปโอเคอยู่ไหนวะโอเค What's happened? มาเลยครับติโอโด Clive, you'll be pleased to know that the negotiations are progressing well. That is good news. Yes. Our comrade in Randala has just sent word that the contract should be signed very soon. I still have much and more to prepare. It's a huge undertaking moving this many bearers at once. You couldn't do me a quick favor, could you? โอเคครับได้เลยครับ More wild beasts? Nothing like that. I just need you to go over to the caravans and ask El how long we have until the bearers arrive. Find out exactly how much faster I need to get all these supplies moved. All right. I'll go and ask. Thanks, Clive. I owe you one. โอเค ที่อันนี้จำได้ไหมเควสที่เราเคยทำที่เอลเขาจะไปรับทาสมาแล้วเราไปเคลียร์หมู่บ้านหนึ่งเพื่อให้ทาสมีที่อยู่นะคะ อันนี้เขาบอกว่าเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือต้องแค่บอกเอลเฉย Don't blame yourself, El. This is their fault, not นี่ yours. ความผิดพวกเขาไม่ใช่เธอ I know, but ไม่ต้องโทษตัวเองหรอก no buts about it, all right? ไม่มีแต่โอเคเปล่าเอ้าอะไรอีกัน Is something wrong? Vonnie came to give me a message from our intermediary. The talks with the สาขา Republican บอก army ว่า have fallen through. They've reached an agreement with the Silver Peak Consortium instead. Though prices have fallen of late, we deliberately offered above the going rate to try and deter other bidders. But the consortium offered double what we did, and the army jumped at the chance. And you had no มีคนเสน opportunity อ to รา make a คามากกว่า counteroffer. นะคะ None at all. And we were so close. El, what's happened? I saw Vonnie leaving. She didn't look happy. And with good reason.
But I thought we were the only ones the Fist was speaking to about the bearers. How did the consortium even find out about this? It's not so surprising. They have ears all over the Republic. This isn't over. The consortium will have to sell these bearers eventually, and at the price they paid, buyers will be few and far between. I'm going to Randalar myself. Alone? You sure that's wise? Are you offering to be my bodyguard? How kind. Meet me at the checkpoint near the capital gates. I'll send an owl ahead and request a meeting. You go to Cashlock, Theo, and get everything ready. We've waited far too long as it is. Even if I fail to free these bearers, there will be others. Someone needs to prepare the place and keep any prowling beasts at bay. Oh, and that's me, is it? Well, it looks like I'm following orders till she gets back from meeting the Silver Peak Consortium. Who've been doing their best to มัน undermine เหมือน our มีบริ scheme. ษัทอีกบริษัทหนึ่งที่มาแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ No, she ที่ said มาแข่ง herself she กับราคา still has plans for Cashlock, even อะไร if อย่า this งเงี้ย one falls through. She means to stay with us then. คือเราจะไปซื้อทาสมาหรือว่าเพื่อที่จะปลดปล่อยทาสแต่ว่าดันมีบริษัทอีกบริษัทหนึ่งตอนแรกบอกว่าจะมีเราคนเดียวแต่บอกว่ากลายเป็นว่ามีบริษัทหนึ่งที่เหมือนไปรู้ข่าวว่าเราจะมาซื้อแล้วเขาเสนอราคาสูงกว่าเขาก็เลยได้ไป I should do my part too. So I bid you farewell and safe travels, my friend. I'll gather my men and leave for Cashlock. We'll make sure the place is well stocked and defended. You go to Randalar and see if you can stop my sister biting the consortium's heads off. If she won't consider her prospects, someone has to. I'll do my best. All right. To Randalar then. โอเคเราตะ Better not กี้ keep Eloise waiting. ตะกี้เอลไปแรนเดลาแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องตามเข้าไปแรนเดลาอยู่ไหนวะแรนเดลาอ้าวเดี๋ยวก็ที่เดียวกันนี่อ๋อโอเคโถเอ๋ยโอเคได้โอเคไปออกทางไหน ออกทางไหนครับช่วยด้วยโอเคต้องวิ่งไปนะคะเพราะไม่มีโอเบลิสให้เราวาร์ปหนูไม่นะหนูไปวิ่งเห็นวิ่งแล้วทำใจไม่เก็บไม่ได้เลยอ่ะนั่นแหละไหนโหตรงนั้นเหรอขอโทษเก่งมากไอ้ตูดขอบคุณครับวิตัวอะไรอ่ะเมื่อกี้มีอะไรมีคนจ้องเราอยู่เหรออ๋อขอโทษไม่เห็นขอโทษไม่เห็นนะว่านายจ้องเราอยู่มัวแต่จะวิ่งไปหาพี่คนนั้นเพราะพี่เขาสีสวยดีก็คือใครอ่ะเราเคยเจอเขาหรือเปล่านะเฮลกานูอ๋อเคยแล้วนี่
too slow baby but I'm also not very fast myself เฮ้ยใครมองพี่นาคเหรอชอบท่านี้จังเลยอ่ะมันโคตรจะแรงแล้วมันแบบแทบจะทั้งแมปขอเก็บก่อนนะขอบคุณครับไป I hope I didn't keep you waiting. Did you arrange to speak with the consortium? Here they are now. พวกเขามาแล้วนะคะ You wish to consult with me? โอ้อยากจะปรึกษาเหรอครับ I did. It's about the bearers you recently purchased from ที่ the คุณ Fist. ซื้อทาสไปจากฟิ We ส had นะ all ครับ but finished making arrangements to buy them ourselves. พวกเราก็ And อยาก then จะซื้อเหมื you อนกัน stepped into the fray. แล้วนายก็ You มาขวาง misunderstand. เฮ้ย เธอ The เข้าใจ consortium ผิด had แล้ว interest in purchasing them from the very first. พวกเราสนใจมาตั้งแต่ It แร was กแล้ว only ต่าง our หาก regard เรา for ไม่ได้ you เข้า that มา kept us from bidding. But your hesitancy in accepting our offer to you suggested that the regard was not mutual. And so we resumed our business. I did not hesitate. I am simply not inclined to make such decisions without first giving them due consideration. But what is done is done. Come then. How much do you want for them? Alas, you are too late yet again. We rarely take on such unconventional merchandise without a purchaser in mind. โอ้เขาขายท่าต่อไปแล้วเขาขายท่าต่อ Who ไป is แล้ว your buyer? A trader from across the water. A most demanding fellow, if it's any consolation. He insisted the bearers be fed, dressed, even given their own bunks for the voyage over. That's what you get when you deal with continental types. I wouldn't know. Oh yes, the culture on the continent is quite different to ours. They pay good money for bearers not fit for the knacker's yard, and treat them like kings. But as long as they pay... That does sound unusual. No matter then. If they've already left our shores, there's little that can be done. Allow me to withdraw my interest. And with it, my interest in joining your organization. My associates will be sorry to hear that. สรุปก็เลยไม่ได้หรอ คือเขาเป็นทีมที่พยายามจะเอาเอลไปอยู่ด้วยอะแต่เอลไม่ยอม I'm sorry you weren't able to save them. As am I. But I only have myself to blame. He was right, you see. The Silver Peak Consortium did intend to buy those bearers before I did. Their representative hinted at a possible purchase when he came to recruit me. I feigned interest in joining them in the hope he might be encouraged to tell me more, and he did just that. As soon as he left, I sent my own offer to Randalar. So you never... No. I entertained the Consortium's proposal solely so I could learn more about those bearers. But I was a fool to think they wouldn't find out. I knew exactly who I was dealing with. You tried. I did. โดนตลบหลังนะคะ And if what he said was true, the bearers are to be well treated. Which is something, at least. They deserved more. I wanted so badly to see them freed. อยากปล่อยทาสมากเลย Eloise! เอ้า Word from Cashlock. The village is under attack. A pack of beasts have come down from the mountains, and there's a dragon at its head. Theo and the others are trying to hold them off as best they can, but the odds are against them. They need help, and fast. Theo! I'll go on ahead. Thank you, Clive. I'll gather some men and join you there. Just... make sure he's safe. โอเคเราต้องไปช่วยทีโอนะคะ มอนบุก Hold on, Theo. I'm coming. มอนบุกนะครับ
ไปต้องไปช่วยทีโอก่อนใช่นี้เปล่าวะไม่ใช่ตูดหมาไม่ใช่Time to fight. You're finished. Attack. Stay down. เฮ้เอ้าเมื่อกี้ถูกแล้วนี่โอ้ยโอเคเราผิดเองขออภัยไม่เห็นว่ามันมีอีกทางหนึ่งอ่ะสุดยอดท่านี้เนี่ยล่วงมาตรงนี้อีกแล้ว โอ้ยเพลงเราหรือจัดมาไอ้หนุ่มWhere's Theodore? ติวรออยู่ไหน Upriver. อยู่ตรงต้นน้ำ away to keep it from the village, but the whole area is flooded with ether. You just have to pray he makes it out in one piece. โอ้โห I can do better than that. Torgal, with me. ไปครับเขาล่อพวกมอนไปที่ต้นน้ำนะคะเพื่อให้มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านที่สุดแต่ตรงนั้นเขาบอกว่ามีอีเตอร์เต็มไปหมดเลยไม่รู้ว่าติวรอจะรอดไหมเราต้องไปช่วยเขาก่อนที่เขาจะอาคาชิกนะคะ Over here. Where are you, Theo? นายอยู่ไหนทีโอ Time to fight. Get him.มันต้องเป็นร้านกว้างงี้สิติโอนายออกมาก่อนแล้วติโอไปไหนอะโอ้โหแค่ท่าเดียว Time. I need to find Theodore before that dragon does. โอ้โหไม่ต้องหาแล้วแหละ Looks like it's found me. แล้วติโออยู่ไหนอะ This thing's turned as well. This isn't going to be easy. Over here! Oi! This one.
ไม่จบเก่งมากโชโก้วาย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 ใช้ก็ได้ก็ไม่ได้อยากจะใช้อะไรวายแต่มันเท่ดีเวลาใช้อ่ะ เสร็จแล้วโอ้ยตายแล้ว Clive? Clive? Theodore, you had me worried for... โอ้ my god เธอเหรอโอ้ย We have to get you out of here. I think it might be a little too late for that. No. There's only so much ether a man can take, and that Drake just wouldn't let me leave. You have my thanks, Sid, for finishing what I could not. For keeping Elle's dream. Theodore! He's turned, and so will you. Theodore. เขายังมีสติอยู่อ่ะ Take care of my sister. Theodore, wait. เขาจะฆ่าตัวตายเหรอ Goodbye, Elle.มาเจ้ามาแล้วเพิ่งกลับโรงแรมมาดูหมุนวงล้อย้อนหลัง เย่โอ้ยเสียใจทิวโดแบบเฮ้ยโอ้ยเสียใจอ่ะเขาเป็นน้องชายที่น่ารักมากเลยถึงแม้จะไม่ใช่น้องแท้ๆ That was true bravery he showed. Leading the dragon away from the village like that. His first instinct was always to protect people. นะเขาแบบปกป้องคนอื่นตลอดเลยอ่ะ And now he's gone. Because I sent him to that place against his will. It wasn't against his will. He was ready to do whatever it took to show you he could stand on his own. So that you would finally be free to live your own แล้ว life. แบบ
my own life. He never could come to terms with the choice I made. What exactly happened? You once told me Theo was the first bearer you ever helped. We grew up in Canva. We were born to one of the great trading houses, and I was chosen to inherit the family business. I had my father's head for figures, you see. Theo did not. While I studied the art of commerce, he played at soldiers instead. A late bloomer, in more ways than one. For unlike most bearers, it wasn't until his 15th summer that his powers awakened. My parents tried to drive him out of the house and into the care of the constables. But before they could, I took him into mine. Theo told me something else. He clearly admired your devotion to the cause of freeing others like him from slavery. But he said you deserved a better life than this. He wanted to free you from what he called your bonds, just as you freed him from his. I would be lying if I said I had not wondered from time to time how much easier my life might have been if I had allowed Theo to be taken and devoted myself to the family business instead. But I have never regretted the decision I made. Being with my brother meant more to me than tradition or reputation. I only had to look at him to remind myself of that night and the choice I made and the fact that I would make the same choice again in a heartbeat. He was never a burden. How could he even think that? If anything, I was the one who weighed him down. You weren't, Eloise. He said it himself, that he had always been grateful to you for saving him, and that he wanted to repay you by letting you live the life you were denied. Neither you nor Theo weighed each other down. You loved one another. You did whatever was necessary to continue living your lives together, and you always would have. You're right. All I ever wanted, all I ever did, it was so we could be together. Oh, Theo, why did you have to... My okay, Lord. This is not okay. I'm not okay. I know Theo wanted me to move on, but I'm staying here at the Crimson Caravans to continue our work. We can make a difference here. We can help people, save them. I need nothing more from life than that. So I'll carry on doing what we do, ensuring that goods, people, ไม่ชอบเลย bearers อ่ะ get where they ไม่ need ชอบ to อะไร be, ที่มันเป็นเกี่ยวกับเรื่องครอบ bringing ครัว smiles to people's faces, just like we คน always รัก have. อะไรอย่างนี้ยังแบบ And to Theo's. ได้นะแต่แบบพี่น้อง Wherever he is. พ่อแม่อะไรอย่าง This เงี้ย is แบ the บไม่ได้ life เล I ย have chosen. แบบว่า The life I มัน will เป็น always choose. มัน I've เป็น made a แบบ choice of my ทา own บูมาก to continue helping you however I can, whenever you need it. Thank you, Clive. Let's go on together then. For Theodore. โอ้ยทำไมอะมันก็ต้องให้พี่โอตายด้วยอะเขาเป็นพวกไมโครเวฟนะโอ้ why does he have to die why does he have to die he's such a microwave he is a microwave kind of person and I like him oh why does he have to die Why does he have to die? เศร้าจังเลยชีวิต
Clive, I was just about to send for you. โอเค I'd มารับ like you เคว to สใหม่ take นะ something คะ to Sir Wade up in Eastpool. Seeds for planting. Thought it was about time they started growing their own food. I'll keep providing them with whatever they need in the meantime, of course. But if Eastpool's going to survive, it's got to be able to fend for itself. As have those poor bearers. They've lived their whole lives in servitude, but now they're their own masters. Small wonder they ain't got the foggiest how to provide for themselves. So it's up to us to teach them. And if you're wondering why you, well, the Wagoneers taking supplies up that way have been coming back with more and more reports of Akashic around the village of late. คือมาซาจะต้องช่วยระหว่างที่คนที่อีสพูกำลังแบบปลูกผักปลูกหญ้าแล้วมันยังไม่ขึ้นน่ะมาซาจะต้องส่งเสบียงไปให้ทางนั้นก่อนแต่ว่าไปไม่ได้เลยเพราะว่าพวกอาคาชิกมากั้นไว้หมดนะคะต้องให้เราช่วย Wouldn't ask if I didn't have to. There. That should be enough to keep them in Gazal Greens for a few years at least. Gazal Greens. Not the most mouth-watering crop, I'll admit. But they're hardy, they grow fast, and they fill a hole. Better that than something that'll wither away at first frost. And chocobos love them too, which is no small thing. When I say all of us need to pull together to get Eastpool back on its feet, I mean all of us. They ain't exactly succulent, but cook 'em right, and they're just about bearable. I'll take your word for it. Anyway, Sir Wade'll know what to do with them. And if he don't, I'll go up there and show him myself. I'm sure you will. เอาของไปส่งแล้วก็กำจัดอาคาชิกนะคะ let's go 500เองไม่เป็นไรวิ่งไปก็ได้จะได้สู้ระหว่างทางด้วยเลเวลจะได้ขึ้นเร็วๆเอ็งเขาบอกว่ามันตันที่70หรือเปล่านะใช่ไหมเขาเป็นปาราชิกนายอ๋อวิเฮ้ยตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยนายมาไอคอนิกสไตล์อะไรเราเกินหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าเฮ้ยเกินไปหรือเปล่าเกินไปหรือเปล่าท่าไหนอะโน้นเรามาถูกทางแล้วใช่หรือไม่โอเคเพื่อนนายตายหมดแล้วไอ้หนุ่มไปเร็วlet's go baby นายวิ่งตามเพื่อนนายมาไม่ทันหรอกเอ็นดูความแบบค่อยๆลอยโอเคมา
this. บายบายขอบคุณครับไปแล้วครับเกมนี้ได้ชิงรางวัลสาขา Best Music ด้วยแหละสมควรนะสมควรเขาสมควรได้รับมันเพลงเขาดีจริงๆเอาของมาให้แล้วครับไอ้หนุ่มเซอร์เวท Lord Rossfield, what brings you to Eastpool? A delivery from Martha. มาซ่าเอาของมาให้ครับเอาจิซาลกรีนมาให้นะคะซึ่งเป็นหญ้าที่โจโกโบชอบ These are Gizal green seeds. จิซาลกรีน Martha's keen to cut the apron strings then, is she? I jest, of course. You see, I had thought we might be able to revive the old wheat fields, but they'd long since แต่ gone ก็ to ไม่รู้ seed, นะคะว่าจะได้ไหม only without the seeds. Martha ปี was นี้เป็น hoping ปี you ที่ might ดี be ขอ able ง to วง show การ the เลยเกม bearers ดีอ how ย่าง to เยอะก็ plant จริ and ง tend these, แต่ก็ไม่เป็นไร so that ก็ they'll be เฉ able to ย fend ๆ for ครูไม่ได้มี themselves. ใครเชียร์เป็นพิเศษอยู่แล้วค่ะ ใครได้ก็ดี ใช่ These bearers had only recently escaped their bonds before we brought them here. They know little of freedom, of providing for themselves and their loved ones. Unless we teach them how to live like free men, I fear that all we ทาส have พวก achieved นี้ in คือ bringing เป็น them ทาส here ที่ is เรา to จะต้อง exchange สอน one วิธี master การ for another. อยู่อย่าง Not that อิ myself สระ and the นะคะเพราะว่า Guardians เขา have ถู been ก the best เลี้ยงมา example to them so แบ far. บไม่เป็นอิสระมา Subsisting ทั้งชีวิต almost เลย entirely on Martha's charity as we do. It's about time we all started to provide for ourselves, bearers and guardians alike. Unfortunately, we've been a little too busy of late to focus on much besides bolstering our defenses. There have been alarming reports of... The Horde is closing in. โอเคอาคาชิกมาแล้วนะคะ They're coming, so wait. พวกบาป All of ทั้ them. งหลาย Damn it all, I thought we'd have more time. Gather the men in the square. Send to the rest for reinforcements. Yes, Sir Wade. The Horde. A Kashek, a veritable legion of them. โอเคอา They've คา been ชิก seen มานะคะ prowling เป็น around the แก๊ง northern เลย reaches for a while เป็น now. กลุ่มเป็นแก๊ง We don't have the numbers to hold back a swarm that size. I had hoped to build a perimeter wall so that myself and the Guardians might be able to defend the village, but... Now you're out of time. Precisely. If reinforcements from the rest arrive before they do, we may just scrape through, but I fear that's rather an enormous if. What if you could call on reinforcements from Eastpool? You mean the bearers? We brought them here so they might live, not die, fighting for their lives. So wait. You said you like men to defend the village. Are the bearers not men? Do they not wish to see Eastpool saved? Though they may not be trained soldiers like your guardians, what help they are able to offer could still prove the difference between victory and defeat. You're right, my lord. I will appeal to them. เราบอกว่าต้องให้พวกทาสที่อยู่ที่เนี่ยช่วยด้วยนะ แบบถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่คนที่แบบจับดาบขึ้นมาฟาดฟันอะไรเหมือนเราแต่ว่ามันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่เขา My ทำได้ friends, I humbly beg your aid. We Guardians are few and our enemies many. But I swear we can defeat them with you at our side. You would send us to the slaughter. นายจะเอาเราไปฆ่าใช่ไหม Serve as bait for เอาไป those เป็นเหยื่อ thieves ให้ so กับ that พวก you นั้น and your men พวกนายจะได้อยู่รอดใช่ไหมล่ะ and to think we trusted you. เราอุตส่าห์เชื่อใจพวกนาย A home is not worth dying for. พูดอะไรก็พูดเถอะ เราจะมัน But it is worth fighting for. Sir Wade fights to give you lot a chance, just like I do, just like Sid does. ทุกคนสู้เพื่อพวกนาย You a home where you could be อยากจะให้พวกนายมีบ้าน ให้พวกนายเป็นอิสระ แล้วก็มีแล้วใช่ไหมนี่ไงอีสพูลอะ
is your นี่เป็น village บ้านของเธ your อ home and if you don't fight to protect what's yours ถ้าเกิดว่าพวกนายไม่สู้เพื่อจะปกป้องในสิ่งที่เป็นของนาย นายก็จะเสียมันไป เธอก็รู้ว่าฉันพูดถูก take everything from you โลกนี้อยากจะเอาทุกอย่างไปจากพวกนาย homes ทั้งบ้านทั้งอิสรภาพทั้งชีวิต so then are you going to stand by and let that happen ถ้างั้นจะยืนเฉยๆแล้วให้มันเกิดขึ้นแล้วไง are you going to accept fate like good little Bran did and die having never stood up for yourselves or will you fight like free men and women เราจะยืนอยู่เฉยๆมันเกิดขึ้นหรือเราจะสู้เหมือนกับคนมีอิสระ What are you doing? All right. Give me a sword. I never dreamt I'd have a home of my own. And now that I have, I don't want to lose it. I will protect what's mine, or die trying. We all will. Free men and women, fighting together. For Eastpool! For Eastpool! มันต้องงี้หนุ่ม Thank you, Martha. Don't mention it. Just promise me one thing. That you'll show them how freeborn fight. Gladly. โคตรเท่มาท่าเป็นผู้หญิงที่เท่มาก Well, if it was numbers you were lacking, you certainly won't be now. Thanks to you. Me? Oh, I just love the sound of my own voice. Lord Rossfield, my lady, we're ready. So what's the plan of action? We'll divide our forces into several small detachments, each made up of guardians, bearers, and guards from the rest. These will position themselves at strategic points around the village. Upon engaging with the Akashic, each detachment will keep the creatures occupied as best they can, steadily retreating all the while. You're going to lure them into the village? I am. We will have neither the time nor the resources to treat the wounded, so injuries must be avoided at all costs. Instead, we will focus purely on defense at first. By coordinating our withdrawal through the use of messengers drawn from among the bearers, we will aim to have the swarm converge at a point of our choosing. With luck, that point will be the village square, the perfect place for our most able warriors to surround them and fall upon them, and for you and I to finish them off. A sound plan, but one that'll require a leader with a cool head and strong nerves to coordinate the retreat. I'd say you have both in abundance, Await, but you'll be needed. Please, leave the last of the fighting to me. Ha! And let you have all the glory. Sir Wade! They're here! Then you know what you must do. We work together, everyone playing their part, each shielding the other that no man might fall, that Eastpool might live on. For Rosaria! For Rosaria! We've no time to argue, my lord. I'll do as you ask. And I will do as you ask. จ้ะ Suppose we'd better do our bit too then, eh? Right you are, Martha. มันจะรอดได้ยังไงวะถ้าเป็นเรื่องจริง เฮ้ย The calm before the storm. And here it comes. Not let this village fall. โอ้ยโดนตัวเดียวเหรอโดนตัวเดียวว่ะเสียดายโ
ที่เก็บไฟไว้เพราะมันมีอย่างนี้แหละมันสไลด์ได้หายไปหมดนั่นแหละโอ้โหท่าโคตรเท่ Looks like that's the last of them. Lord Rossfield, change of plan. อ้าวเปลี่ยนแผน What is it? ทำไมอ่ะ Owl from the rest. An Akashic curl's been sighted on Rhiannon's ride and is headed in their direction. Well, the better half of her guard is here. So wait, how many Akashic remain in East Pool? โอ้มีตัวใหญ่ My กำ men ลัง are จะไป still ที่ facing อี some กทางหนึง resistance, นะ but คะ I think the worst is behind us. I could order a detachment or two to fall back and... No, let them finish the job. You stay here too, so wait. Your men need you. I'll go after the curl. โอเคไอตัวเคิร์ลน่าจะเป็นไอตัวสิงโตอ่ะ If you're sure, my lord. เราต้องไปจัด May การ the นะ founder คะ protect you. แต่มีตัวใหญ่มาซึ่งแบบว่าตอนนี้กองทัพของมาธาอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยไม่สามารถไปอยู่ตรงนั้นได้ Next one's mine. I might not know one. สวัสดีค่ะดูแนวโน้มว่าคุณน่าจะเล่นจบภายใน20พาร์ทได้เพราะคุณว่าเดี๋ยวก็จบแล้วอีก 2-3 พาร์ทนะคะแต่พาร์ทนี้น่าจะเดดิเคทให้กับเควสลองแล้วล่ะคาชิกอบลินอย่างนั้นเหรอไอตูนหมาไปเลยไปวิ่งถีบจนแบบสูญสิ้นความเป็นกอบลินนายทำอะไรนายมองอะไรตอนนี้เราจะไปยุ่มหัวใครตอนนี้เราจะไปยุ่มหัวน่าจะเป็นตัวสิงโตนะถ้าจำไม่ผิดมันชื่อ curl ไอ้นี่แหละที่เป็นเส้นๆน่ะนี่แหละ There it is. With me, Togo. Nice try. คิดว่าจะทันเหรอคิดว่าจะทันเหรอคิดว่าจะทันเหรอครับทันเหรอครับเฮ้ยมันทันว่ะสแต็กเกอร์ไปเลยเจอท่านี้ไม่เคยไม่สแต็กเกอร์ผมบอกเลยท่านี้ผมแรงมากครับ Enough. หล่อมากสิงโตผมนึกว่าเชลซีเมื่อวานเขาโดนบุกนี่ใช่ไหมหรือเปล่าคือไม่ได้ดูนะแต่เห็นเพื่อนตั้งสเตตัสประมาณว่าตอนแรกๆก็มาดีหลังๆไม่ดูแล้ว อย่างนี้แหละหน้าลูกกลมๆใครอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเก่งแค่ไหนก็ตามคนยังอยู่ครบไหมเนี่ยมันไม่มีคนตายจริงๆหรอเป็นไปได้ไง Lord Rossfield, the curl, is it? It's dead. มันตายแล้วครับ Thank the founder for that. And for you, my lord. We were able to eradicate the rest of the horde. I have guardians posted around the village to keep watch for further attacks, but all seems quiet for now. I hesitate to say it, but I think it might be over. I think it might. จบแล้ว We did it. We saved Eastpool. Thank you, my friends. Thank you. No, Sir Wade. It's us who should be thanking you. You brought us together. Showed us what it means to fight for what you hold dear. We never had nothing to call our own before. We didn't know what it meant to protect it.
ไม่รู้ไม่เคยมีอะไรเป็นของตัวเองก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องปกป้องยังไงแต่ตอนนี้รู้ Forgive แล้ว us, Sir Wade. You and your people saved us. ขอโทษนะครับที่เราสงสัยคุณทั้งที่คุณช่วยเราได้แท้ตอนนี้ไม่มีแล้วครับผมไม่สงสัยแล้วพวกเราเป็นอิสระแล้ว We have to fight to protect what's ours, to protect Eastpool. And we shall. We all shall. Together. This is our home. And if anyone or anything tries to take it away, they'll have us to answer to. Come on then. Let's get to work. This village isn't going to rebuild itself. เขาก็เลยแบบว่าช่วยกันสร้างอีสพูลขึ้นมานะคะอ๋อเพราะว่ายังไม่ได้ทำเควสหรือเปล่าเจ้าออสการ์ชื่อออสการ์หรือเปล่าก็เลยยังไม่มาช่วย No. They're Rosarians. Your father took pity on the bearer's plight, and I believe if he was still with us today, this is what he would have wanted. I believe you might be right. I shall remain here, my lord, and do what I can to help rebuild the village. After all, this is my home now too, and I could hardly call myself an Eastpoolian if I didn't pull my weight. I think you'll find it's Eastpudlian, Sir Wade. But you should be proud all the same. I'll have to pull my weight too. Can't have the rest getting outclassed. Speaking of which, I ought to be getting back. Can we continue to count on your support, Martha? Of course, and I'd be counting on yours too. Us Rosarians have got to stick together, ain't we? Indeed we have. And Clive, come by the Golden Stables when you get the chance. I ain't paid you for delivering them seeds yet. All right. I will. โอเคต้องกลับไปรับเงินจากการทำเควสนะคะคือเควสเราครั้งเนี้ยคือแค่เอาเมล็ดพันธุ์ Lord Rossfield, คิโซกรีนส์ do you remember our very first มา mission together? ให้เฉยๆอยู่ดีๆก็ต้องสู้เต็มไปหมด Stillwind Marshes. How could I forget? There's one sight that I shall never forget. You, facing off against that giant Morble. Not a trace of fear on your face. Since that day, there have been more than a few times when I felt like giving up. When the odds seemed so stacked in the enemy's favor, I thought I may as well just lay down my sword and surrender. But every time, I would think back to the look in your eyes that day and remember what it means to be a shield. Know that whatever trials Eastpool may face, I shall never lose courage. Thanks to you. เขาพูดถึง So Wade, เขาพูดถึง you อันแรก have always been a true shield. นายเป็นโล่ที่แท้จริงมาตลอดนะคะ I know that Eastpool, and indeed all of Rosaria, will be safe in your hands. Thank you, my lord. I know the rest of the world will be safe in yours. I'll do my best. เนิร์ดเขาถามว่าเราแบบจำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าที่แรกที่เราทำภารกิจด้วยกันคือที่ไอเนี่ยไอที่เป็นเข้าไปในป่าแล้วก็มีน้ำสุดท้ายก็มีโมโบตัวใหญ่มากๆขึ้นมาเขาบอกว่าหลังจากพอเห็นคุณสู้แบบไม่มีความเกรงกลัวอยู่บนหน้าเลยอย่างเงี้ยเขาก็หลังจากนั้นเขาก็เริ่มคิดว่าจะเลิกดีไหมเพราะว่าเขาทำไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็สู้มาเรื่อยๆจนเป็นแบบเหมือนเป็นฮีโร่ให้แบบว่าให้เรียนแบบอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยมาถึงตรงนี้ได้ I just did what I could. And it's only right that you get rewarded for it. Take it before I change my mind. Thank you, Martha. So, Eastpool's finally back on its feet again. And a home to free bearers. Who'd have thought we'd see the day, eh? Well, it was your idea. I know that, but I never stopped to think what it would mean. Bearers in charge of themselves, thinking for themselves, working for themselves. Like your hideaway, but not even hidden away. Though I suppose the rest ain't much different nowadays. You know, bearers living free like that reminds me of when I first met Sid. Loath as I am to recall that particular day.
I take it you didn't always see eye to eye. What happened? Well, if you really want to know, I started doing what I do long before I met Sid. In fact, that's how I met him. Or at least how he came to meet me. โหเขาเล่าให้ฟัง He ว่าเขา showed เจอ up ซิด at ได้ the ยังไงนะ stables คะ one day, asking questions about who'd been buying up bearers. มาถ้าเขาซื้อทาสมานานแล้วนะคะ Running a hunt, poking around in their innards. Something awful anyway. Me, I thought he was a new constable. Thought the game was up. But somehow we both managed to work out what each other was about. And before I knew it, the cheeky arse was rattling on at me about how I was doing it all wrong. After all my hard work. Told me I was giving them relief but not freedom. That my bearers were still dying as slaves. Got right under my skin it did. Told him if he didn't like it, he could bugger... อุ้ยเผลอกด Do you know what he did? เผลอกดไม่นะ And then he laughed. แต่ก็น่าจะจบแล้วแหละAnd then I did the same. We made a pact that day that whenever one of us was in need, the other would always be there for him. เผลอกดนิดเดียวเองโหไม่มีตัวเลือกให้สกิป We หรอ both wanted the same thing. To make life better for จะวาง bearers. จอยแล้วมือไป Just โดน like your dad. Do you know I was born right around the time Elwyn became Archduke? Growing up, I saw how he tried to change things. He certainly didn't lack for ambition, that one. Indeed. But the loftier one's ambitions, the harder they are to achieve. Which is why those of us who follow in their footsteps need to finish what people like Sid and my father started. Suppose you're right, aye. And if we don't manage it, there's always them who come after us. Good thing we've got a few half-decent sorts waiting in the wings, eh? It's almost enough to give you a little bit of hope. Just a little. Anyway, enough nattering. Better get back to work. Let's see about making everyone some dinner, shall we? The least the folks who saved Eastpool deserve is a hot meal. And you and me ain't gonna save the world on an empty stomach neither. That sounds like a wonderful idea. โอ้ยนึกว่าเสียงอะไรเสียงจอยสั่นเค1,800แล้ว1,835เราน่าจะได้อะไรบ้างแหละก็คือคิดว่าทำเควสจนจบ2อันนี้ก็น่าจะหมด1ชั่วโมงพอดีนะคะตอนนี้เราเหลืออีกไม่ถึง1ชั่วโมงจะไปแล้วรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อยมาต่อเควสหลักกันมาเกิดอะไรขึ้นไอ้หนุ่มเล่าสิ Clive! To what do I owe the pleasure? I just wanted to see how the town's been faring since you brought everyone together. Since we brought everyone together, all is absolutely wonderful. Conrad and Natalie's hands remain safely away from each other's throats and firmly at the helm. Our stores are full, and the bandits still too disorganized to raid them. Just as the good Lady Jane and Lord Underhill intended. Are you a lord? Lubor's going to be one too. They're going to make him the Lord of Dalamil, because of how he stopped all the grown-ups from fighting. It's the mayor of Dalamil, dear child, and the vote hasn't taken place just yet. But if the people wish me to lead them, I shall. And my first act will be to build a school so that menaces like you two learn not to interrupt your elders. โอ้เขาจะสร้างโรงเรียน Speaking of menaces, เขาจะกลายเป็นนายกหมู่บ้านนะคะ maybe a rather นายกเทศมน worrying ตรี one just over the horizon. May there indeed. I'm afraid the example Conrad and Natalie set in putting aside their differences and presenting a united front might have caught the bandits' attention. And they might have elected to take a similar approach. They have formed what one could call a League of Outlaws, and they grow more organized by the day. We'll fight them all off just like last time, no matter how many of them there are. Won't we, Lubor? Of course we will. If we continue to work together, we can overcome any challenge we choose to face.
The longer we avoid facing this one, the more difficult it will be. Until the only way to overcome it might be to run for the hills. Our best hope is to nip these efforts at organization in the bud by finding those ne'er-do-wells who have yet to join the cause and ensuring that they never do. เหมือนมีการตั้งลัทธิอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพวกแบบนอกรีด Might be willing to lend us his aid once more. แล้วเหมือนเราจะต้องไปชักชวนไม่ให้ผู้คนเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นนะคะ Victor will fill you in on the particulars. I have him stationed by the desert gate, receiving and collating reports from my scouts. Such an amenable soul. He reminds me of you. I'll go and speak with him. What's the difference between a lord and a man? A league of outlaws. Sounds like we have some competition. ก็บอกดูเหมือนว่าเราจะมีคู่แข่งแล้วสินะมีพวกนอกรีด Still in Dalamil, Victor? Ah, Sid. I thought you'd have returned to Cosnes by now. I did. Then I came back. I've developed something of a fondness for the place. And having worked so hard to see it saved from one fate, it would seem remiss to abandon it to another. A sentiment Master Lubor certainly isn't shy about exploiting. Hence my doing his bidding yet again. You're not the only one. What does he want you to do? He asked for my aid in putting down the bandits. And he said that you might be able to help me find them. Then you've come at just the right time. I was on my way to speak with Conrad about how to organize our forces. There are more camps in the vicinity than we can safely strike at once. But we must strike together, and we must strike soon at as many camps as we can. We can't give this league of theirs time to rally its forces. All right. Which camp shall I take? There's one upriver. Just out there, across the dunes. Leave it with me. โอเค Those ne'er-do-wells want to band together. ก็เป็นกลุ่มโจรนี่แหละที่แบบว่าพยายามจะหาคนเข้ากลุ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปจัดการเขา ด้วยซ้ำประทับใจจริงการคอมโบท่าทุกอย่างที่มีเราต้องไปทำลายแคมป์ของพวกโจรนะคะเพราะเขาตั้งแคมป์อยู่ That must be the camp Victor mentioned. Come on then, Toggle. มาเร็ว Toggle. That's him. The one who killed Bob and fingered him. Take his head off. โอ้เขารู้แล้วนะเขาบอกว่าถ้าไงคนนั้นที่ฆ่าล็อกกับฟิงเกอร์น่าจะเป็นชื่อที่เราเคยฆ่าไปนายคือพวกไร่มนอย่างนั้นเหรอหรือไหนใครไล่มนอีกใครครับใครไล่มนโอ้โหเสียงเหมือนกลัวปากกลัวน้ำหลังแปรงฟัน เลิศ I'd better let Victor know. Sid, where are you? Oh.
I see the bandits didn't pose you any trouble. No, but that's not why you're here, is it? No. Something's happened. We need you back in Dalimil. What is it? The whole town's in uproar. They're saying that Lubor is a bearer. What? Huh? Seems that one of our parties wasn't as thorough as they should have been. They let one of the bandits escape, and his escape route took him right through Dalimil. Some of the children spotted him, and he was about to silence them. And when Lubor felled him with a bolt of magic, and without a crystal. But that's not possible. It is, if he's a bearer and has been hiding it all these years, which is what people are saying. If he has, คนบอกว่า well, ลู I บอ wouldn't เป็น blame ผู้ him. ที่มีพลังนะคะ No คือแบบ man เป็น is แบบเดียวกับ branded พวก by ทาส choice. Still, all those people see is a man who's lied to them all his life. One who has made a leader of himself when the world believed he should have been a slave. Fuck. I don't know where we go from here, but I know one thing. Lubor needs all the friends he can get right now. You're right. ชาวบ้านกำลังไม่โอเคกับการที่แบบว่าโดนลูบอโกหกมาตลอดนะคะว่าเขาเป็นคนธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขาเป็นคนมีเวทมนต์ที่แบบว่าเป็นว่าที่แบบเป็นโลกแบบเป็นคนที่โลกบอกว่าเขาควรจะเป็นทาสแต่อยู่ดีๆเขาจะกลายเป็นแบบนายกเทศมนตรีหมู่บ้านอะไรเงี้ยคนเลยไม่ชอบ And now everyone knows. แล้วตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้ว I made it a habit to keep a crystal close at hand for just such an occasion. And when that occasion arose, I forgot to reach for it. Well, it was bound to come out sooner or later. โอ้เขาเป็นจริงๆด้วย We're sorry, Lubor. We tried to keep running, but we just couldn't anymore. There's nothing to be sorry for. I rather enjoyed playing the hero for once. All that matters to me is that you two are safe. Look at him talking to his betters like it's nothing. All lies, I'll wager. Just like the ones he fed us all these years. Once people make up their minds, it's hard to change them. We need to do something, and quickly. Convince the people not to let their prejudices blind them. Convince them that nothing has changed. That their enemy lies outside these walls, not within them. You're right. We should speak to everyone. I'm glad you agree. ต้องไป I'll handle the townsfolk. เหมือนแบบ I'm ว่า a downlet born and bred. They listen to เปลี่ยน me. ใจเขาว่า You head to the tavern. ต้องไม่ให้แบบว่าอคติ Conrad and บัง Natalie ตาอะไรเงี้ remember ย who Lubor really is. They know that Lubor and I are friends. I might not make for the most impartial of interlocutors. Lord Underhill of Randalar's League of Merchants, however, is a trusted and impartial mediator of note. I'll do what I can. Lubor, stay here with the children. I can't promise anything, but we'll try. And that is all I can ask of you. ต้องไปคุยกับชาวบ้าน Why are you taking the bearers? Why do they always have to make such a... I knew all along that he... Forgive me for disturbing you, but could I have a moment of your time? I've seen your face before. As have I. Lord Underhill, wasn't it? Of the League of Merchants. That's right. I wanted to speak to you about Lubor. The rumours that he's a bearer. All true, I'm afraid. He'll never be mayor now. Not if I have anything to do with it. But what of his wares? Bearer or no, his steel is highly valued throughout the Republic. In this at least he's done the town a service. Might that not earn him a little leniency? Leniency? He pretended to be one of us when he was laughing behind our backs all the while. I'm sorry, my lord, but he lied to us. He lied to you. He cannot be trusted. So what do you propose? Will you drive him from his home? Close his forge? Perhaps. That is a question for the people of Dalimil, and they will thank you not to get involved. Wow.
อคนมันเกลียดแล้วมันก็เกลียดจริงๆเลยนะ The townsfolk have made their minds up. There was nothing I could do. Nor I. Conrad and Natalie refused to consider anything but their own wounded pride. You never know. Once their anger is cooled, they might see things differently. For now, we should report back to Lubor. All right. Why the hell would Victor take the bearers? เดินไปเดิน I มา assume the situation is hopeless? There's still hope. But... But perhaps not in this lifetime, I think it's fair to say. You mustn't think like that, Lubor. Give them time. They'll come around. We'll talk some sense into them in the end, you'll see. No, you won't. And your efforts would be better spent elsewhere. But Lubor... Rosina would often tell me that steel does not lie, that a blade is a reflection of the smith who forged it. To yourself be true, that was her point. Rather an ironic one when you consider that her life was taken with a blade of her own making. But I do not doubt that she was always true to herself and what she believed in, right to the end. And so must I be. I must do what I know to be right, no matter what others might think of me. And now, I know what that is. I must embrace my new role of villain so that the people of Dalimil have something to unite against. For only united can they hope to stand against the threat that awaits them. I'll need to make a suitably dramatic exit, of course. Don't go, Lubor. You're the เขา only บอก one ว่า who's เขาอยาก ever จะไป kind โดย to ที่ us. จะเล่นบทตัวร้ายนะคะ เพื่อให้คนในเมืองอ่ะแบบร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกัน Trust me, little ones. สุด It ยอด is for the best that เขา I บอกว่าเขา go. จะออกไปอย่าง Not แบบ only ส for the ง่างาม town, but for you too. How could it possibly be for the best? These children need you. The least you can do is give the townspeople a chance to change their minds. It would not take it, Victor. It's over. Over, you say? And so just like that, you're going to throw this town and these children to the wolves? I thought you were better than this. But it seems you had me fooled as well. Victor. Forget it. Do what you will. วิกเตอร์ไม่โอเคนะคะบอกว่าจะทิ้งเด็กๆทิ้งเมืองไปได้ You ยังไง sure you're making the right choice, Lubor? Of those available to me, I believe it's the best one. Yes. แต่ฉันก็คิดว่าฉันทำดีที่สุด Where are แล้ my ว manners? Here. A reward for clearing out that bandit camp. Right then. I have packing to do. If there's anything I can do. Anything. โอ้ต้องมีเควสอีกแน่เลย I'll อ่ะ bear it in mind. Thank you. ต้องมีเควสอีกแน่เลยอ่ะ ถ้าครูตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับลูบอลครูจะทำยังไงเหรอนั่นสินะ ก็คงไม่ตัดสินใจเร็วขนาดนี้อ่ะ ก็มีความรู้สึกว่า มันก็น่าจะให้เพื่อนช่วยอ่ะ แบบมาช่วยคิดกันไหมว่าทำยังไงดี เพราะว่าถ้าจะพูดไปแล้วจริงๆแล้วก็คือการทำเป็นซึนมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรอ่ะ การทำเป็นแบบโอ้ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันออกไปอย่างแบบสง่างามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันไร้สาระคงที่นั่นยังไม่รู้ว่าจะอยู่ต่อหรือจะออกแต่ว่าที่แน่ๆคือให้เพื่อนช่วยก่อนอย่างเมื่อกี้ที่วิกเตอร์กับคายพยายามจะช่วยแล้วแบบเราตัดบทด้วยกันบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวฉันจะเล่นเป็นแบบตัวร้ายเองอะไรอย่างเงี้ยคือแบบมันเหมือนกับโยนความเป็นห่วงเพื่อนทิ้งอะด้วยการแบบติดตลกอะซึ่งโฮกูไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่จริงๆโฮกูไม่ค่อยชอบคนแบบรูบอนะโฮกูว่าคิดว่าโฮกูน่าจะหงุดหงิดมากๆมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยช่วยด้วยข้างในเหรอโอ้ Lord Rosfield.
Is there aught the cereal. Undying might assist you with this day? Perhaps. My brother said that your order was helping him with his quest to uncover Ultima's origins. Have you learned anything of note since last we spoke? little เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับอัลติมาหรือเปล่า to report. I see. ไม่ค่อยรู้อะไรเลย Be assured, however, that we will not rest แต่ until ว่า the truth is เรา known. จะค้นหาไปเรื่อยๆจน Even กว่าความจริงจะ now, ปรา our กฏ archaeologians scour ruins in every corner of the realm ตอนนี้ for กำลัง traces แบบ of ทุกคนกำ Ultima's ลังหาอยู่ว่ามีตรงส่วนไหนที่อัลติมาเคยไปจับต้องบ้าง Dating back as far as Phoenix Gate. Indeed. Ultima's พวก thoughts Phoenix are Gate แล้วก็ oft cited ต่าง among ๆ ที่ the มันเป็นแบบ remnants of the fallen พวก civilization, as if protecting the พวก secrets สร้างปรักหัก concealed พัง within. นะ Secrets we'd see unearthed. Should our methods be of interest, my lord, mayhap it would please you to observe some of our number at work. Would that be possible? Of course. A survey is being conducted not far from here. Perchance you are familiar with Kretov, a small hamlet built around a fallen airship. I was due to visit my colleagues there to collect their preliminary findings, but if you would consent to do so in my stead, I'm sure that they would be honored to relate any discoveries they have made to you directly. Oh. All right. I'll go and meet with them. They will be most gratified, I am sure. Might I suggest you take the road through Titan's Wake? It will lead you straight to the village after but a short walk. Thank you. I will. I wish you a safe journey, my lord. May the Firebird's flames burn ever in your heart. โอเค มา เดี๋ยวจะต้องมี อันนี้เขาบอกว่า Village built around an airship. Sounds like another lost wing. ให้เรา The inhabitants are just as friendly. คือมีเหมือนกับพวกของอันไดอิงอะอยู่แถวหมู่บ้านอีกที่หนึ่งอ๋ออยู่ตรงนี้โอเคให้เราไปเอาข้อมูลจากเขาเองเขาน่าจะแบบว่าเขาคือจริงๆเขาบอกว่าเขาต้องไปเอาข้อมูลจากกลุ่มคนที่อยู่จากอันไดอิงที่อยู่ตรงนั้นแต่ว่าเขาด้วยความที่ไหนๆเราก็มาแล้วเขาก็เลยบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไปเอาเองเนี่ยคนพวกนั้นน่าจะดีใจมากๆเลยโอ้เครทอฟเหรอมันไปเลยดีกว่าป่ะขี้เกียจเดินยิ่งได้แล้ว พูดเหมือนกันเลย The Undying is dead The Undying is dead แกจะต้องชดใช้ไอ้ผี There may still be survivors. อาจจะยังมีคนรอดอยู่
ำคาญอะไรเนี่ยอยู่ดีก็เข้ามาในหมู่บ้านใหม่แล้วคนก็ตายเฉยเราเคยมาตรงนี้แล้วแต่ว่าหมู่บ้านเขายังไม่เปิดให้เราเข้านะคะ Should have stayed in the past. ควรจะอยู่ในอดีตดีแล้ว These must be Cyril's colleagues. น่าจะเป็นเพื่อนของซีเรียล You have our thanks, stranger. โอ้ย Who are you? นายเป็นใครอ่ะ Forgive me, my lord. I did not recognize you. You are Lord Rosfield, are you not? ขอโทษครับจำไม่ได้เลยคุณคือลอร์ดรอสฟิลด์ได้ไหมใช่ไหม tasked with surveying เราเป็น this site. นักโบราณค When ดี the echoes appeared, our brothers here occupied their attentions. Thanks to them, and to you, we were, for a mercy, able to see our duty to its conclusion. You call that a mercy? Your brothers might still be alive if you put their safety before your duty. Surely this survey wasn't worth dying for. We are charged with uncovering Ultima's origins, a duty of the highest import, as I'm sure you will agree. And you think your dead brothers would agree with you too? I know they would. They gave their lives for the cause, an honor to which all undying aspire. Now, to what do we owe the honor of your presence, Lord Marquis? Cyril told me of your work here, and I agreed to collect your findings in his stead. I see. That is most kind. Pray, take them then, with our humble thanks. May the firebird's flame burn ever in your heart, as it เขา does บอกว่า in เขา ours. เป็นคือ3คนอ่ะเป็นนักโบราณใช่ไหมแล้วคนที่เหลือก็คือตายปกป้อง It's one thing to lay down your life for another, but for a survey, I suppose I'd better get this back to Cyril. คือเขาบอกว่าคนพวกนี้ก็เป็นพวกเรานั่นแหละแต่ว่าเขายอมแบบสู้อยู่ข้างนอกเพื่อที่จะให้เราทำงานต่อจนงานเราสำเร็จรุ่ล่วงอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เลยไม่ชอบเลยเราบอกว่านายคือใช่ต่อสู้เพื่อปกป้องเพื่อนอะได้แต่ว่าถ้าเกิดว่านายแบบละหน้าที่สักนิดนึงอะเข้าใจไหมมันคือเราก็เอาเพื่อนแบบเข้าไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนแบบยังไม่ต้องคิดถึงงานตอนนั้นน่ะน่าจะดีกว่าหรือเปล่าเขาก็แบบว่าไม่หรอกทุกคนเต็มใจที่จะตายอยู่แล้วเพราะหน้า Think ที่ no อะไร more of us, my lord. Only deliver our findings to the bearer of the burning quill. เราไม่ชอบใจเลยแล้วเมื่อกี้เราก็บอกว่า Let us continue then. There is a second hull further in. I shall prepare the parchment. โหสืบต่อเป็นแบบเป็นคนอีหยังวะอะเป็นคนออกแนวแบบคือไม่รู้แบบหน้าที่ต้องมาก่อนไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็เศร้าอยู่นะแต่ก็อย่างว่าชื่อเขาก็แบบชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเขาน่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อที่จะทำหน้าที่เขาให้สมบูรณ์ Undying แต่เราก็แบบว่าโหแบบปกป้องคนหนึ่งเพื่อคนหนึ่งอะเข้าใจนะแต่ปกป้องคนเพื่อที่จะให้ทำงานให้เสร็จเนี่ยเหรอมันคุ้มแล้วแน่เหรออะไรเงี้ยเศร้าUndying ใช่ไม่ dying นะด้วย Undying dead Undying is dead เอ๊ะประตูไหนนะลืมประตูนู้น You are returned, my lord. I collected your colleagues' preliminary findings. Here, take them. My thanks. I shall study them
and inform you forthwith if I discover aught that might aid you in your โอ fight เค against ต้องให้เขาเรียนรู้สิ่งที่ค้นหามาได้ก่อนนะคะ Your survey party suffered several losses in มีคนตายเต็มเลยนะที่เคยทอปอะ losses which could have been avoided มันควรจะมันไม่ควรจะเป็นอย่างนั้นนะ instead of saving their friends ถ้าเกิดว่าพวกเขาอะเลิกทำงานแล้วก็ช่วยเพื่อนก่อน This was their choice นั่นเป็นคำสั่งคุณเหรอเขาบอกไม่นั่นเป็นตัวเลือกทางเลือกของเขา It is our sole duty and should we die in discharging it so be it even when death is avoidable ถึงแม้ว่าความตายมันจะเลี่ยงได้เธอก็จะไม่เลี่ยงเหรอถ้าแบบว่าเป็นเพราะว่าให้แบบฟีนิกซ์อะไร And your opinion of our methods, however earnest, is not like to change them. We live to serve the Phoenix. พวกเรามีตัวตนอยู่เพื่อรับใช้ฟีนิกซ์ exists for that purpose, and that purpose alone. Cyril, I know that you and your brethren answer only to Joshua, but allow me to offer you a word of advice. It does not further the cause of the Phoenix to have his loyal followers surrender their lives without good reason. Provide your survey parties with an escort, that they might live to do their duty for years to come. Think not only of how you can serve the Phoenix, but how Joshua would want you to serve him. Please, for all our sakes. I thank you for your advice, my lord. If you will permit me to respond, our faith in his grace, Joshua Rossfield, is absolute, and we of the Undying will do what we believe is right to fulfill our duty unto him. As first shield to the Phoenix, I am sure you understand what it means to do one's duty. I do. Then we are of the same mind, and it is my hope that we may continue to do our duty together. เฮ้เราก็บอกว่าเรารู้ว่านายอ่ะแบบเหมือนกับว่าทำตามแค่จอชัวคนเดียวแต่ว่าขออนุญาตแนะนำหน่อยนะว่าถ้าเกิดว่าแบบอยากให้พวกนายคิดบ้างว่าสิ่งที่จอชัวอยากจะให้พวกนายทำอ่ะคืออะไรเพราะว่าเขาคงไม่อยากให้พวกนายเอาชีวิตมาทิ้งแบบนี้หรอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็พูดแบบเวกอ่ะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบไม่เฉพาะเจาะจงแบบปัดอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบว่าแต่คุณก็รู้ใช่ไหมเรื่องแบบการแบบว่าเพราะว่าคุณเป็นโล่เบอร์หนึ่งของฟีนิกซ์คุณก็น่าจะรู้นี่ว่าหน้าที่มันสำคัญแค่ไหนอะไรเงี้ยพอเราบอกว่าใช่เขาก็บอกว่างั้นก็ขอให้เราได้ทำงานด้วยกันเยอะๆเลยแล้วกันหลังจากนี้ต่อไปอะไรเงี้ยอะไรวะตั้งจะ1,900แล้วยังได้แค่นี้All done? มีอะไรอีกไหมอ่ะเอาหมดแล้วเหรอเหลือแค่2ตัวเหรอทำเควสหลัก1 ที How are you feeling, Joshua? จอชัวรู้สึกไงบ้างโอ้ยดีขึ้นเยอะเลย nearly as well as you should แต่ก็ยังไม่ดีที่สุดนะ Your cuts and burns may have healed, but your body แผล still อาจจะโอ bears เค the แล้ว burden of every spell cast. แต่ว่าด้วยการไล่มนต์ครั้งหนึ่งแบบร่างกายก็จะแย่ลงแล้วจะทำยังไงอะแต่มันก็ยังไม่พอราชาจะฆ่าฉันเมื่อไหร่ก็ได้แต่เขาเล่นกับฉันเหมือนเป็นของเล่นเลยนายกำลังดูถูกตัวเองนะโอ้ไม่มันเคลียร์มากเลยมันชัดมากบานาบัสวันนั้นเขาแบบมีชัยเหนือพวกเรามากเลยขอโทษนะพี่
นั่นมันพูดแย่มากเลยแต่ว่าไม่เคยรู้สึกไม่มีพลังขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วมีแต่คนแบบพยายามจะหาความช่วยเหลือจากเราอะไรอย่างเงี้ยบางทีเจ้าชายก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันก็ได้อ๋อดีออนใช่ไหมพูดถึงดีออนคริสตัลไลน์โดมิเนียนนะคะ Nameless Slum เป็นพื้นที่สลัมอ๋อ Mother Crystal อันสุดท้ายสินะที่อยู่ใน Drake Spine โอ้ยสงสารเขาอ่ะใช่ส่งตัวที่เหลือน่าจะโหดมากจริงน่าจะต้องสู้หลายรอบด้วยบ้านของเด็กคนนั้นเหรอที่นี่ที่ไหนเนี่ยบ้านของเด็กคนนี้จริงด้วย Don't move อย่าขยับนะIt's fresh from the well ตักมาจากบ่อเลยนะคะน้ำนะคะเจ้าชายมาอยู่ในสลัมซะแล้วเลี้ยงต่อยซะแล้วสองตัวที่เหลือน่าจะโหดมากนั่นสินะโอดินกับอัลติม่าเลยนะแต่น่าจะได้เจ้าชายมาช่วยด้วยนะถ้างั้นน่ะแต่ว่าเขาก็มีพลังนะเนาะ sometimes get lost and that the lanterns guide them to their proper place คุณย่าบอกว่าวิญญาณบางทีก็หลงทางแล้วพวกโคมพวกนี้จะช่วยนำทางพวกเขาเหมือนโคมลอยแต่ว่าเป็นลอยกระทงแทนไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าแต่ลอยในน้ำFiend works from the shadows. พวกปีศาจมาจากเงา Who guided my hand then? นายเป็นคนจับมือฉันทำใช่ไหมอัลติม่า No, not you. ไม่ใช่นาย This is my doing. นี่คือฉันทำเองความผิดของฉันเป็นบาปที่ฉันต้องรับไว้ And for it, แล้วเพื่อการนั้นฉันจะต้องไถ่บาป Your hurts are healing nicely. แผลรักษาดีเลยเนาะ you make them and sell them or try to อ๋อเป็นยาหนูเองที่ช่วยคุณ most days forgive me I ขอโทษนะฉันไม่มีอะไรตอบแทนเลยฉันรู้แต่ว่าหนูให้คุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้หรอกค่ะให้นอนตาอยู่ตรงนั้นไม่ได้ครับเขาหล่อมากเลยดิออนแบบเป็นเจ้าชายที่หล่อ You're going then งั้นคุณจะไปแล้วเหรอ Of course ใช่ I'm healed ฉันหายแล้วนี่ Thanks to you and your poultices ขอบคุณเธอแล้วก็ยาของเธอด้วย Will you promise to come back and visit สัญญาว่าจะกลับมาเยี่ยมไหมเอานาองค์ชายเมืองนายไม่มีคุกแล้วกำลังจะเล่นเลยว่าที่นี่มีลอยกระทงใช่ต้องถือหอกไปไหนมาไหนด้วยตลอดเวลาเอาล่ะฟีนิกซ์ seem that I owe you my wings
เหมือนกับว่าฉันติดหนี้นายอยู่นะเหมือนกับว่าจะมาช่วยแหละคิดว่าน่าจะมาช่วยเรา Perhaps บางทีเขาอาจจะหาคำตอบได้ you will be returning to Walud soon. นายจะไปวาลูเร็วๆนี้ใช่ไหมก็ไม่อยากรอแล้วเหมือนกัน I can think of a few. จริงๆฉันก็มีเหตุผลนะแต่ว่าฉันคิดว่ามันไม่น่าจะอยู่พวกนายได้นายจะต้องกินยาด้วยครับเลดี้ทายางั้นจะไปแล้วเหรอ How long will it take us to get back to Ash? เราจะไปที่แอชถึงแอชเมื่อไหร่ไม่รู้อ่ะน่าจะประมาณเวลาที่มาที่นี่มั้งอาจจะเร็วกว่าถ้าเกิดว่าสามารถซ่อม Enterprise ได้ดี We have to assume that the whole of Ash is hostile and that we'll be attacked on sight. เราจะต้องคิดเสมอว่าแอชไม่น่าจะเป็นมิตรกับเรานะคะอาจจะโดนโจมตีเมื่อไหร่ก็ได้ The professor, I'll go and tell you come in. While you're plotting our course, I'll be in the shelves with your lawsman. I wish to pick his brains about Ultima. งั้นเดี๋ยวฉันจะไปหารอThey may not be easy to come by in Ash. คนนั้นนักปราชญ์คนนั้นเดี๋ยวจะไปถามเรื่องอัลติมาซะหน่อยโอเคเหมือนโดนเด็กอ่อยก็บอกแล้วว่าเลี้ยงต้อย You know that, don't you? I do. เธอรู้ใช่ไหมว่าน้องเธอไม่สามารถทนอะไรได้มากเท่าเดิมแล้วแบบไม่สามารถบ้าระห่ำได้แล้วร่างกายเขา You've seen more of the world these past 5 years than most do in a lifetime. It's a shame you never had a moment to enjoy it. Treatment diary today. Clive visited the infirmary to have me dress a laceration on his left forearm. I cleaned and stitched the wound and instructed him to rest the arm so that it could heal. But not an hour later, he was leaving on another mission. This must be 100th time he's disobeyed my instructions. The next time he comes to me for treatment, I'm tying him to the bed. แบบบอกให้รักษาแขนก่อนปรากฏว่าไม่กี่ชั่วโมงต่อมาคลายก็ออกไปทำภารกิจอีกแล้วครั้งหน้าถ้าเกิดกลับมาอีกทีเดี๋ยวจะผูกเขาไว้กับเตียงโหดจ้าไอ้หนุ่มโอเคอย่างน้อยๆก็ได้ทำภารกิจหลักนะคะภายในเวลาว่าแล้วว่าต้องมาหาเขา I'll still say we're a compliment. Clive, I was wondering when you'd arrive. Please tell me you've come to take our young prodigy here off my hands. ช่วยเอายายผู้หญิงคนนี้ออกไปหน่อยสิ I'm not here for mid. ผมไม่ได้มาตามมิดครับอยากจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับแอช If you can look in one of her ovens. Go on. As soon as the Enterprise is ready, we'll be setting out for Drake's Spine. เราจะไป Drake's Spine ทันทีที่ Enterprise พร้อมนะคะแต่เราต้องมีที่ที่จะจอดอย่างปลอดภัยIf it were that easy, do you think Walud would have resisted invasion for so long? Very little is known of Ash, and the information we do have is spotty and outdated. We have the good King Barnabas to thank for that. Walud's borders have been closed to outsiders since the day he seized the throne. ตั้งแต่บานาบัสขึ้นเป็นพระราชาวาลูดก็ไม่เปิดรับใครเลย You won't find it on my map. Then tell us what we will find. I'm sure you know better than we do. But no splinters. All right. เขาบอกว่าข้อมูลที่เขามีเกี่ยวกับเมืองนั้นที่เราจะไปมันแบบมันน้อยแล้วก็เก่าแล้วด้วยนะถ้าเกิดว่าจะมีที่ที่ปลอดภัยที่จะจอดเรือได้มันก็น่าจะไม่มีในแผนที่ของฉัน Barnabas Thal, the one they call the last king. Understand him.And you will understand the kingdom of Walud. Barnabas was only a boy when he arrived from beyond the southern seas, and barely a man before he united the ragged tribes of Ash. And having unleashed them upon the formidable Veldemark, he set his throne upon the ancient kingdom's ruins. The victory sent shockwaves around Valisthea.Tales of Odin's might spreading through every court, parlor, and drinking hole in the realm. Note that this was in the year 843, and that the king still sits upon his throne some 40 years later, quite untouched by time.
Waloed's recent inaction left many wondering if Odin had lost his appetite for war. And yet here we are. The Einherjar was committed to the fray, a bold declaration of intent. Orcs swarm around Drake's Fang and throngs of Akashic haunt canvas streets. Though how precisely the havoc they wreak serves Waloed remains unclear. Regardless, if the order to attack truly came from King Barnabas, then one thing is certain. Waloed has achieved the impossible and made bedfellows of beastmen and the ether-addled alike. All of which is a roundabout way of saying that you will be in unknown territory when you set foot on Ash. Much of the continent has already been lost to the Blight, and what few ports remain will be fiercely guarded. And that is to say naught of its natural defenses. Offshore currents will cast an ill-equipped ship out to sea one moment and dash it against the rocks the next. But then the Enterprise is anything but ill-equipped. And Mid has made land there before. Now, if only there were someone with an intimate knowledge of the Shadow Coast, and where a daring gentleman might put ashore. You see, Clive, you had the answer all along. Do you think you can get us back to that beach, Mid? Picked you up from it, didn't I? Not that it were easy. The currents were a right bastard. But then, if it wasn't hard, it wouldn't be worth doing, would it? Well said. Thank you, Lady Vivian. If a few morsels of common knowledge and a sprinkling of tavern talk are worthy of your thanks, I wonder what genuine intelligence might earn me. Probably more visits. Mid, I need everyone in the ale hall now. I'll fetch Joshua from the shelves. Aye, aye, Captain. Okay. ตามนั้นครับ มีเรื่องเกิดขึ้นมากมายที่ผมแปลไม่ทันครับ ขอไป มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน Your benefactors are a generous lot. All done? ได้อะแต่เราก็ทำไม่ได้ทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะ Covered in nicks and lumps. อ๋อ โอ้ยนอนตรงนี้ เราต้องไปพูดเรื่องติม่าแล้วสินะ มาไปไม่ว่าจะสู้ I have no reason to assume otherwise. โอเค เรามาถามเรื่องอัลติม่าอยู่นะคะ Listen to this. โอเค Lawsman, tell him. บอกเขาสิ You recall when we spoke before on the divinity of Ultima? จำได้ไหมตอนเราเคยคุยเรื่อง Inspired me to delve อัลติ deeper ม่า into the subject. ฉันก็เลยไปค้น And what ดู I discovered appears ฉัน to ก็เลย agree เจอ with the ว่า findings of His Grace. You will recall that my quest to uncover Ultima's origins began with the mural at Phoenix Gate. But while I've always known it to be important, its secrets have heretofore eluded me. Now, however, I believe I know where to find the more complete example, one that will reveal all we seek. Master Clive, have you ever in your travels chanced to hear of the Circle of Malleus? I would think not, if you have. But there was once a time when the faith flourished, the oldest known religion in the Twins, and though its popularity eventually waned on storm, hints of its dogma remain embedded in more modern faiths such as the Crystalline Orthodox. Wait, you said it waned on storm. What of Ash? Religious monuments are often torn down or repurposed when new faiths rise to prominence. But if no new faith arose, then perhaps the ancient temples might still stand. And so, you see now why I must accompany you to Waloed. It would appear the past still has much to teach us, though in this case it would not have been possible without the musings of Moss. To think
you carried a copy of my old mentor's chronicles all along. I am relieved to discover it in good hands. I shall guard it with my life. Oh. Joshua, if you're finished here, join me in the ale hall. I need to speak to everyone before we leave. Right away. ก็คือสิ่งที่โจชัวมีเกี่ยวกับอัลติมาจริงๆแล้วเป็นหนังสือที่อาจารย์ Might I one day borrow the chronicles for a short while? Of course, Lordsman Hippocrates. You need but ask. เป็นหนังสือที่แบบอาจารย์ของคนนี้ฮะโปคริทีสเป็นคนเขียนไว้แล้วมันเชื่อมต่อกันพอดี Makes it I can ride the Enterprise. มาเรียกประชุมก่อนที่จะขึ้นเรือนะคะ My apologies. ขอโทษครับที่มาสาย By now you've all heard where we're going and why. น่าจะรู้แล้วนะว่าเราจะไปไหนและไปทำไมเราจะไม่พูดถึงเรื่องรายละเอียดแล้วกัน Approach Stone here by sea. There's a good chance we'll be sighted and fall prey to the capital's artillery. ถ้าเราไปที่โซนเฮีย we'll disembark on the southwest coast เราอาจจะโดน and make for Drake's spine จ้อง on ได้ foot. จับจ้องเราก็จะเดินไป It's highly likely the entirety of Ash is under the rule of Ultima. ตอนนี้ก็อัลติมาน่าจะครอบครองแอชหมดแล้วนะแอชก็คือเมืองฝั่งนั่นแหละเมืองฝั่งวาลู and require supplies which may be difficult to obtain. Only Joshua and I will be going. โจชัวกับฉันจะไปกัน2 คน And a scout, preferably a good one. Gav. แล้วก็ต้องมีคนติดตามนะแกฟ Bet your ass I do. แน่นอนอยู่แล้ I'd ว still borrow some of Lady Vivian's maps though, just in case like. Once you've dropped us off at the Shadow Coast, you need to retreat into neutral waters, fly merchant colors, and stay inconspicuous. If you sense any danger at all, you leave us behind and return to Storm. Inconspicuous is my middle name. But like hell am I leaving anyone behind. The ship ain't going nowhere till your scurvy mugs are smiling on deck. Jill, the Enterprise will appear a tempting target for royalists and pirates alike. You're to stop anyone boarding. Don't worry. I'll keep the ship and her crew safe. You'll be needing passage home, after all. But... very well. If there are no questions, ทำไมอ่ะ I'll see you all at the docks. จิวจะเป็นคนปกป้องเรือไว้นะคะว่าไม่ให้มีใครขึ้นเรือระหว่างที่เราหายไปแล้วก็มิดจะเป็นคนคุมเรือเหมือนเดิม I want to work before you go. โอเคถ้าจะไปแล้วบอกนะกำลังคิดว่าโฮคุอยากจะจบไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าโฮคุว่า I am certain we will find what we seek in Ash and learn the truth of Ultima's origins. มันมีเควสเพิ่มว่ะที่อื่นไม่มีใช่ปะมีแค่โอ้ my god มีตรงนั้นโอเคงั้นเดี๋ยวทำเควสก่อนอีกแล้วไปรับเควสมาก่อนแล้วกันอยากรู้มันคืออะไรอ่ะเอาไปทำเควสก่อนทาย่าเหรอไม่ใช่โฮเต้โยเต้ Yote, is anything the เกิดอะไรขึ้นเหร matter? อโยเต้เธอแบบดูไม่ดีเลยฉันอาจจะช่วยได้นะ Perhaps I might be able to help. My lord. Yes. Perhaps you ครับ might. บางทีคุณอาจจะช่วยได้ครับ It's your brother. His น้อง condition ชายท่าน continues to worsen. ร่างกาย Though แย่ he ลง does his ทุก best ที to hide it. ถึงแม้ว่าเขาจะ The พยายาม lesion ซ่อน on ไว้ his chest pains him more with each passing day. แต่ว่า I feared as much. There are เขาแบบ certain เจ็บ elixirs หน้าอก which ขึ้น can ทุกวัน ease ทุ the กวัน suffering of those afflicted by the curse, but มีอิลิกเซอร์ที่แบบ His ว่า Grace's case is severe. The drafts สามารถ I have been able to prepare for him thus far have ceased to have any real effect.
So I consulted with Talia and certain of my comrades among the Undying about the possibility of finding something stronger. ต้องมียาที่แรงกว่านี้ที่จะช่วยแบบว่า recipe was found. หยุดความเจ็บปวด that the critical ingredient is exceptionally hard to come by. อ๋อก็เลยต้องทำยาที่แรงกว่าซึ่งได้สูตรยามาแล้ว Unless we can secure more soon. ได้สูตรยามาแล้วแต่ว่ายังทำไม่ได้เพราะว่าต้องมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะต้องมีอุปกรณ์ to make demands of you. But would you help? ฉันรู้ว่าฉันไม่มีสิทธิ์ที่จะสั่งให้คุณทำอะไรแต่ว่าคุณช่วยได้ไหมเพื่อจอชัวถ้าเพื่อจอชัวอะไรก็ได้ my lord. ขอบคุณค่ะ What is this critical ingredient? แล้ว a rare herb by the name of stonerwort. stonerwort นะคะเป็นสมุนไพรที่หายากมากๆ The vigor it stores in its stems helps to counteract the curse. We discovered a patch near the aqueduct in Rosaria. But alas, yet more ether has erupted from the earth there recently, leaving the whole area flooded. The search continues for a new source, one that we might reach without being turned. So it's only that you can't reach it. The stonerwort itself is unharmed by the flood. Well, yes, but... Then I shall go in your stead. But, my lord... You've yet to find another source, correct? So for now, the aqueduct is our best hope. โอเคคือมันเป็นสมุนไพรที่จะเกิดก็ต่อเมื่อแบบเป็นที่อีเตอร์มันแบบมีหนาแน่นที่สุดเราก็เลยต้องเป็นคนไปเอานะคะ easily identified by its blood red blooms. Search around the aqueduct, and you're sure to find some soon enough. I shall remain here and prepare the other ingredients. โอเคถ้าเราหายาให้น้องเราได้ชีวิตก็น่าจะดีขึ้นมานิดนึงมาทำนี้เสร็จแล้วเราไปนะคะ This is gonna be the last quest that we'll be doing for tonight before we end the stream. Over here!ดึงมาตลกจัง Get him! Here's the aqueduct. Now to find our stonerwort. Yote mentioned blood red petal. ไปเลยจ้าไอตูดมึก Smart duck. Won't be making it till they're gone. There's only one thing for it. Yours, Torgal. Over here. เอาตัวเล็กๆไปก่อนอย่าไปเลยจ้าโอ้ยไข่แตกอีกแล้วเร็วเฮ้ยเจอโอ้ยฉันหลบแล้วทำไมฉันหลบไม่ได้อะเนี่ยทำไมฉันหลบไม่ได้ไอ้ตูดหมา
ไหนอะโอ้นี่ไง Here it is. Better collect as much as I can before reinforcements arrive. Right. That should do it. Let's get these back to Yote. โอเคไปครับทำเควสจบแล้วก็จะปิดสตรีมนะครับวันนี้4 ชั่วโมงไม่สูญเปล่าทำเควสจบหมดเลยสุดยอดมากคือเดี๋ยวครั้งหน้าครูว่าครูจะเปิดจะหาเนี่ยจะหามอนแรงเอสอะเพราะว่ามันเหลืออยู่แค่2ตัวแล้วครูมีความรู้สึกว่าหลังออกเดินทางไปมันจะยากแล้วที่จะกลับมาจากประสบการณ์การเล่น RPG มาเยอะแยะสอนให้เรารีบทำในสิ่งที่เราอยากทำ Yote. เอาไปเลยครับไอ้หนุ่ม Yes, my lord. Thank you. I'm sure it will serve us until we can find another source. I'm very glad to hear it. You and His Grace are very much alike, you know. คุณ You สอง think คนเหมือน only กัน of มาก how เลย you รู้ might ป่ะ help others, and never of the danger to yourselves. คิดถึงแต่เรื่องคนอื่นไม่คิดถึงตัวเองบ้างเลย You've risked a lot for him. คุณก็เหมือนกันแหละคุณเสี่ยงชีวิตเพื่อน้องชายผมเยอะมาก But I beg you, ขอบคุณมาก my ค่ะ lord, do not give too much of yourself for the sake of others. อย่าพยายามแบบว่า We could เสีย not สละตัวเอง afford to lose you. สำหรับคนอื่นเพื่อคนอื่นมากเกินไปนะเพราะว่าเราเสียคุณไปไม่ได้โอเคได้ตามนั้นโอเคจบแล้วนะคะสำหรับสตรีมในครั้งนี้นะคะเดี๋ยวโค้ไปข้างนอกก่อนเพื่อปิดไลฟ์สวยๆนะคะวันนี้ก็จบลงไปแล้วกับ4 ชั่วโมงพาร์ท14ของเราพาร์ท13ของเรานะคะเดี๋ยวพาร์ท14โอ้ยขาดอีกนิดเดียวเดี๋ยวพาร์ท14น่าจะมาในอาทิตย์หน้านะคะยังไงก็อย่าลืมติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวจะเริ่มจากการเนี่ยคุยกับน้องเน็กทาเนี่ยนะแล้วก็เดี๋ยวจะดูก่อนว่ายังไงอะไร44เองนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะดีใจมากๆที่ทุกคนตามเข้ามาดูจนถึงตอนนี้นะคะยังไงเราก็ใกล้จบเต็มทีแล้วเนาะก็คิดว่าไม่น่าจะเกินอีก 2-3 พาร์ทก็น่าจะจบแล้วนะคะเพราะคิดว่าพวกเควสอะไรพวกนี้แต่จริงๆมันน่าจะยังมีเควสอยู่แหละเพราะว่ายังมีอีกหลายเควสที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะอย่างเช่นเควสของรูบอที่เรายังไม่รู้ว่าตกลงรูบอเป็นยังไงนะคะยังไงก็น่าจะต้องมีเควสอยู่แล้วยังไงก็ให้มากสุดไม่เกิน20 พาร์ทไม่เกิน20 พาร์ทเพราะว่ารวมเควสรองด้วยนะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะฝันดีแล้วก็ได้รับความสนุกสนานไปจากสตรีมนี้นะคะขอโทษด้วยจริงๆที่กูไม่ค่อยได้แปลนะคะวันนี้รู้สึกว่าคิดภาษาไทยไม่ค่อยออกนะคะแต่ว่าอ่านทันหมดเลยแต่คิดไม่ค่อยออกนะแล้วก็ทำเควสรองเป็นส่วนใหญ่ด้วยก็เลยคิดว่ามันไม่จำเป็นต้องแปลเยอะนะมันก็พูดไปเรื่อยแบบช่วยทำนี่หน่อยช่วยทำนั่นหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยและเรามาเจอกันในวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวขอดูก่อนวันพรุ่งนี้เราไปที่ช่องคุณไอซ์ชิราโคยนะคะคุณไอซ์นะคะตอน 20:30 นะคะทุกคนยังไงก็อย่าลืมไปด้วยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเล่น Party Animal นะคะโอเคยังไงก็อย่าลืมไปเจอที่ช่องคุณไอซ์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะบ๊ายบายคินาริโอคุ over and out ไปแล้วนะหนุ่มขอบคุณนะคะไปแล้ววู้ฮู้บ๊ายบายสมาชิกของโฮคุมีการปรับแล้วนะถ้าเกิดว่าใครอยากได้สิทธิพิเศษจากโฮคุแล้วก็อย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะระดับแรก50 บาทเท่านั้นจะได้เป็นคุณนักแกะรอยระดับที่2 150 บาทจะได้เป็นคุณสายลับระดับที่3 1,500 บาทจะได้เป็นคุณนักสืบและแทน
ระดับใหม่ 3,000 บาทจะได้เป็นคุณประธานองค์กรอย่าลืมสมัครกันเข้ามาเยอะๆนะ